499. fundur bæjarstjórnar Reykjanesbæjar settur. Fundurinn haldinn að Tjarnargötu 12 klukkan 17 3. maí 2016. Mættir eru bæjarfulltrúarnir Friðjón Einarsson, Guðný Birna Guðmundsdóttir, Kristján Jóhannsson, Elín Rós Bjarnadóttir, Gunnar Þórarinsson, Kristinn Jakobsson, Árni Sigfússon, Magnea Guðmundsdóttir, Böðvar Jónsson, Baldur Guðmundsson, Guðbrandur Einarsson og bæjarstjóri Kjartan Már Kjartansson. Það eru 5 mál á dagskrá. Þau eru fundargerð bæjarráðs frá 29. apríl síðastliðinn, 2 fundargerð stjórnar Reykjaneshafnar frá 12., 18. og 19. og 28. apríl 2016, 3 fundargerð fræðsluráðs frá 29. apríl 2016, 4 tilkynning til eftirlitsnefndar með fjármálum sveitarfélaga að Reykjanesbær sé komin í fjárþröng með vísan til 2. málsgreinar 77. greinar sveitarstjórnarlaga nr. 138 frá 2011. 5. Ársreikningur Reykjanesbæjar og stofnana hans fyrir árið 2015 og þetta er seinni umræða. Tekin fyrir fyrsti dagskrárliður sem er fundargerð bæjarráðs frá 29. apríl síðastliðinn, orðið laust. Baldur, gerðu svo vel. Virðulegi forseti, góðir bæjarfulltrúar og gestir. Ég ætla að fara yfir allavega 2 liði. Það er mikið að gerast á þessum fundi bæjarráðs og ennþá mikið lífsmark í bænum. Menn að sækja aðstöðu í bænum til að sinna ferðamanninum aðalega, gististaðir og veitingahús sem er bara af hinu góða. Og svo er kunnulegur liður þarna eins og, þetta er bara eins og fastur liður viðræður við kröfuhafa, þetta er eins og veðurfréttirnar hjá RÚV, þetta er á dagskrá á hverjum degi. En það sem ég ætla að fjalla varu málefni aldraðra og þá sérstaklega það sem kemur fram fundargerð stjórnar dvalarheimila aldraðra á Suðurnesjum. Þetta mál bara hugleikið tók þátt aðeins í að stýra DS í smá tíma og núna er stjórnin að leggja það til að þessu starfi ljúki hér með og unnið verið að því að slíta félaginu sem ég tek heils hugar undir. En það má samt ekki þýða að við hættum að sinna þessu verkefni öldrunar og þjónusta. En við þurfum að finna þessu annan farveg. Ein hugmyndin var að nota DS til stefnumótunar og baráttu til framtíðar, en það hefur strandað á einu húsi sem heitir Garðvangur og þessu þarf bara að slíta. Við þurfum að höggva á þennan hnút sem er starfsemi DS sem gengur fyrst og fremst út á það að halda við hlévangi, þannig að þar geti farið fram öldrunar og þjónusta og síðan að reyna að koma Garðvangi í eitthvað not. En það strandar á því að sveitarfélagi í Garðinum er með þetta skipulagi sem opinber stofnun. Þannig að það takmarkar mjög hvað hægt er að gera á Garðvangi. Þetta þarf bara að leysa. Ég er ekkert með lausnina akkurát núna, en við setjum náttúrulega pressu á sveitarfélagi í Garðinum að losa þessar hömlur sem á Garðvangi, þannig að það fáist viðeigandi verð fyrir þetta. Við eigum ekki að láta málefni aldraðra stranda á þessu húsi sem er að niðurlotum komið og má bara finna ný verkefni fyrir það. En fyrir okkur þá þurfum við að bretta upp ermar varðandi þessa öldrunar og þjónustu. Við þurfum þá bara sem sveitarfélag að berjast fyrir því að fá fleiri hjúkrunarrými og efla heimaþjónustu við aldraða. Þetta er svona það sem stemningin er fyrir. Við erum ekkert að sjá annað hjúkrunarheimili rísa á næstu árum, allavega er það ekki á planinu. En við verðum þá að setja pressu á það að heimaþjónusta verði efld allverulega. Þetta er ekki á okkar könnu, en þetta er samt okkar mál sem við þurfum að fylgja mjög stíft eftir og
við verðum að gera bara sem sveitarfélagi Reykjanesbæjar, ekki í gegnum DS eða SSS eða eitthvað annað. Við þurfum að taka þetta til okkar. Orðið laust. Kristinn Jakobsson. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og gestir. Það er gaman að vera komin hingað aftur og vera að tala DS, dvalarheimili aldraðra á Suðurnesjum. Við sátum nokkrir bæjarfulltrúar aðalfund dvalarheimilisins DS daginn í síðustu viku og síðan var þetta rætt líka í bæjarráði í vikunni leið held ég. Það sem var komin ákveðin stefnumótun í málið, það er að segja að bæjarstjóra og félagsmálayfirvöldum sem að sjá málefni aldraðra var falið að safna gögnum málið og koma með einhvern grundvöll að stefnumótun fyrir aldraðra. Málið er að ríkið gerir þá kröfu á Reykjanesbæ að það sé samkomulag uppbyggingu húsnæðis fyrir sjúka aldraða á Suðurnesjum, að sé samkomulag við hinn bæjarfélögin. Garðabær þurfti ekki samkomulag við Hafnarfjörð eða Kópavog til þess að byggja sitt og ekki þurfti Hafnarfjörð að spyrja Voga eða Garðabæ hvort að þeir vildu byggja eða þeir mættu byggja upp sitt hjúkrunarheimili. Þess vegna stingur í stúf að Reykjanesbær skuli eitt sveitarfélag vera á þeim skilyrðum að það sé samkomulag milli bæjarfélagana á Suðurnesjum uppbyggingu og það helgast kannski að því að við erum í DS og þess vegna þessi tillaga mjög brýn og að við slítum þessu samkomulag. Þannig að það þróast ekkert í málefninu út af þvermóðsku hinna bæjarfélagana. Við viljum að Garðvangur verði seldur, en þá er ekki hægt að selja hann nema með miklum afslætti vegna þess að skipulagsyfirvöld í Garði segja að þetta verði að vera opinber stofnun. Þeir eru á móti atvinnuuppbyggingu í Garðinum í rauninni vegna þess að þeir sjá ekki fram á það þeir sjá ekki möguleikana í byggingunni á Garði. Ég er alveg í andstæðu við síðasta ræðumann Baldur að þetta sé húsni á niðurlotum komið. Þetta er ágætis húsnæði en það þjónar ekki þeim tilgangi sem það var byggt fyrir. Og landlæknisskýrslan frá 2004 eða 2006 hún eiginlega afskrifaði það. Það var ekki hægt að þjóna þeim, að húsið þjónaði þeim tilgangi sem það var byggt fyrir nema með gríðarlega kostnaðarsömum breytingum sem voru upp á, það voru misjafnar tölur sem við heyrðum, 300–400 milljónir. Þess að breyta því í það horf sem er núna til dæmis á Nesvelli. Þannig að ég hvet meirihlutann til þess að fara í málið og vinna hratt og slíta þessu, því fyrr því betra. Orðið laust. Gunnar Þórarinsson. Virðulegi forseti, ágætu bæjarfulltrúar og gestir. Þegar að Nesvellir voru byggðir á sínum tíma, þá var það gert samkvæmt leiguleið, sem að er auðvitað eitthvað sem að verður ekki endurtekið, allavega fyrst sinn. Það liggur fyrir. Það þýðir að við munum einir reka það hjúkrunarheimili áfram eins og verið hefur, þrátt fyrir að við slítum okkur úr samstarfi við hinn sveitarfélögin á Suðurnesjum hvað þetta verkefni varðar. Ég er á því að við eigum að
sem sagt að slíta DS og því samstarfi sem þar einkum og sérilegi út af því að okkur ber brýna nauðsyn til þess að koma þessu húsnæði sem út í garði í einhver önnur not. Þannig að það skili í raun og veru þeim verðmætum sem að það hefur eiginleika til. Það alveg ljóst að það hentar ekki fyrir hjúkrunarheimili eins og og það mun kosta allt of mikið að breyta því. Þannig að ég held alveg örugglega að það verði niðurstaðan sem sagt að því verði breytt og skipulaginu breytt. Hvað þetta snertir. Hvað framtíðina síðan snertir, hvort að við eigum að vera í samstarfi við hinn sveitarfélögin áframhaldandi verkefni á þessu sviði, þá finnst mér það ekkert fráleitt. Mér finnst í raun og veru að þar getum við nýtt samstarfskraftana í að byggja upp hér gott hjúkrunarheimili. Ég sé ekki betur en að það sé langhagkvæmast að byggja það hér í Reykjanesbæ og helst þetta inn á Nesvöllum. Tímarnir hafa breyst. Við sem erum elstir hérna í þessum sal vitum það að samgöngur voru allt aðrar fyrir einhverjum 40 árum og því eðlilegt að menn byggðu hjúkrunarheimili hver á sínum stað. Þetta bara liðin tíð. Samgöngur eru allt aðrar. Auðvelt að komast á milli staða hér á Suðurnesjum og engum orkun að fara úr garði og hinga til að heimsækja sína vini og frændur og foreldra. Þannig að ég hvet eindregið til þess að við höldum okkur við það að slíta DS en skoðum síðan samstarfið. Það heppilegt og raun og veru þáttur í því að sameina þessi sveitarfélög. Orðið laust. Það enginn sem að kveða sér ljós. Guðni gerði svo vel. Daginn ágæti bæjarstjóri, bæjarfulltrúar og gestir. Langar að minnast á lið 12 sem ársreikningur Brunavarna Suðurnesja. Ársreikningurinn í fyrsta skipti í hagnaði í sögu Brunavarna Suðurnesja og ber að fagna því. Brunavarna Suðurnesja er komin með sjálfstæða stjórn sem sér fjárhaginn hjá þeim og þetta gott atriði og ber að fagna. Hvað varðar DS tek ég undir með fyrir ræðumönnum og ég mjög ánægð að það hefur verið tekin ákvörðun að slíta DS. Ljóst að Garðvangur ekki að uppfylla þau skilyrði sem sett eru hjúkrunarheimili og nú eftir 2 ára bið og tóman Garðvang ljóst að besta ákvörðunin að slíta samstarfinu þar sem hugmyndir okkar og garðmanna fara augljóslega ekki saman. Nú verðum við að ákveða líkt og Baldur talaði hvort að við setjum saman nefnd fyrir hönd Reykjanesbæjar og hugum að þessum málefnum fyrir okkur eða hvort við setjum málefnin til SSS. En þetta ákvörðun sem við þurfum að taka saman í hag eldri borgara okkar og við þurfum að gera það fyrir heldur en síðar. Takk fyrir. Takk fyrir þetta, Gunni. Það enginn sem kveður sér ljós. Þeir sem geta samþykkt fundargerðina, það nú að gefa merki. Hún samþykkt með, hún samþykkt 11-0. Þá komið að fundargerð stjórnar Reykjaneshafnar frá 12., 18., 19. og 28. apríl. Og við þurfum að afgreiða 5. mál í síðustu fundargerðinni frá 28. apríl sérstaklega. En það varðar lántöku hjá höfninni. Og áður en ég gef orðið laust þá ætla ég að fá að lesa bókun í þessu máli sem svohljóðandi: Bæjarstjórn Reykjanesbæjar samþykkir hér með að veita einfalda ábyrgð vegna lántöku Reykjaneshafnar hjá Lánasjóði sveitarfélaga að 4,65 milljónir til 10 ára. Í samræmi við samþykkta skilmála lánveitingarinnar sem liggja fyrir fundinum.
Ábyrgð þessi veitt samanber heimild í 1. málsgrein 69. greinar sveitarstjórnarlaga nr. 138 frá 2011 og veitir sveitarstjórnin lánasjóðnum veð í tekjum sínum til tryggingar þeirri ábyrgð samanber heimild í 2. málsgrein 68. greinar sömu laga. Ábyrgðin tekur til greiðslu höfuðstóls láns þessa ásamt vöxtum og verðbótum auk hvers kyns innheimtukostnaðar. Lánið tekið til endurfjármögnunar afborgana á lánum Reykjaneshafnar sem fellur undir lánshæfverkefni samanber 3. grein laga stofnun opinbers hlutafélags með lánasjóð sveitarfélaga nr. 150 frá 2006. Bæjarstjórn Reykjanesbæjar skuldbindur hér með sveitarfélagið sem eiganda Reykjaneshafnar til að selja ekki eignarhlut sinn í Reykjaneshöfn til einkaaðila í heild sinni eða hluta fram til þess tíma að lán þetta að fullu greitt. Farið svo að Reykjanesbær selji eignarhlut í Reykjaneshöfn til annarra opinberra aðila skuldbindur Reykjanesbær sig til að tryggja að samhliða yfirtaki nýr eigandi ábyrgð á láninu í hlutfalli við eignarhlut sinn í félaginu. Jafnframt til Kjartanim og Kjartanssyni kennitala 1405 61 48 79 veitt fullt og ótakmarkað umboð til þess að samþykkja fyrir hönd Reykjanesbæjar veitingu ofangreindrar ábyrgðar og veðsetningar og til þess að móttaka, undirrita og gefa út og afhenda hvers kyns skjöl, fyrirmæli og tilkynningar sem tengjast veitingu ábyrgðar þessar. Orðið laust. Það er enginn sem biður orðið, þá þessi geta samþykkt þessa bókun. Hún samþykkt 11.0, þeir sem samþykkja fundargerðir að öðru leyti. Það eru samþykktar 11.0. Þá er komið að fundargerð fræðsluráðs frá 29. apríl síðastliðnum. Orðið laust. Árni Sigfússon. Virðulegi forseti, ég vildi vekja athygli á nokkrum góðum þáttum sem að koma fram í þessari fundargerð. Í 5. lið er verið að fjalla nýjung sem að var lögð fram eða hugmynd frá Önnu Sigríði Jóhannesdóttur, fulltrúa okkar í fræðsluráði, þar sem að rætt var aðkomu foreldra og skólaráða að ferli ráðninga skólastjóra grunnskóla. Og þetta mál er nýtt, hefur reynda verið fjallað það meðal annars hjá Reykjavíkurborg, þar sem menn velta fyrir sér með hvaða hætti eigi skólarnir eða foreldraráðin í skólum að hafa áhrif á eða taka þátt í eða ráðningum skólastjóra og þar hins vegar eru svona viðkvæmir þættir sem þarf að velta upp. Hvað er það sem að foreldraráðin eru að fjalla gætu þau verið hlutdræg í afstöðu til einstaklinga, en það er ekki það sem við erum að fjalla hér, heldur verið að fjalla stefnur sem að skólarnir gætu haldið uppi og þá mögulega áhuga foreldra á að fylgja þeim eftir og koma með sínar ábendingar breytingar á þáttum sem kæmi þá fram í auglýsingu. Þetta er til skoðunar, þessu var þá vísað til starfsmannastefnu Reykjanesbæjar sem er þá að fjalla málið í heild sinni og væntanlega fáið þetta þá aftur í hendur. Í 6. lið, þar leggur Anna Sigurður einnig fram hugmynd eða vekur athygli á því að skólar hafa verið að gera aðgerðaráætlanir gegn ofbeldi á börnum á leik- og grunnskóla aldri og það er lagt til að íþrótta- og skólasamfélagið setji sér slíka aðgerðaráætlun og það er það sem að ég veit að við munum einhenda okkur í að vinna. Þannig að fræðslustjóra var falið að taka saman upplýsingar frá skólum og íþróttafélögum fræðslu og ferli í slíkum málum. Í 8. lið þá er að samaskapi verið að fjalla það hvernig sé hægt að ná til foreldra nemenda af erlendum uppruna til að kynna áherslu samfélagsins á hreysti barna, íþróttur og tómstundastarf. Við þekkjum það að stór hluti íbúa okkar er af erlendum uppruna og finnum fyrir því að það þarf að hugsa sérstaklega til þessa hóps og ná betur til hans. Þannig að þarna er líka mjög áhugavert atriði sem við þurfum að sinna og skipuleggja í okkar starfi. Þá kom fram tillaga að fá framkvæmdastjóra skólamatar á fund fræðsluráðs einu sinni ári. Það hefur gjarnan verið í okkar stefnu að við fylgjum því eftir að holl næring sé í skólunum og sérstaklega gætt að því
innan skólakerfisins en ég held að sé mjög vel til fundið að við fylgjum því enn betur eftir með slíkum fundi í fræðsluráði. Orðið laust. Það er engin sikur þessi ljós. Þessi geta samþýtt fundargerð fræðsluráðs frá 29. apríl og beinum ekki að marki. Hún er samþýtt 11.0. Þá er fjórði liður á dagskrá sem er tilkynning til eftirlitsnefndar fjármál og sveitarfélaga að Reykjanesbær sé komin í fjárþröng með vísan til annarrar málsgreinar 77. sveitarstjórnarlaga, 7. greinar sveitarstjórnarlaga nr. 138 frá 2011. Þetta er fresta mál frá síðasta fundi bæjarstjórnar 19. apríl og eins og bæjarfulltrúi Kristín minntist hér áðan þá er þetta eitthvað sem við könnumst við frá nánast öllum fundum undanfarið í bæði bæjarstjórn og bæjarráði. Málið búið að vera á dagskrá síðastliðna 18 mánuði og tekið mikinn tíma og við höfum verið að reyna að vinna að lausn í málinu og Friðjón Einarsson, formaður bæjarráðs, ætlar að fara yfir þetta mál. Gjörðu svo vel. Forseti sem er farinn, ágætu bæjarfulltrúar og gestir. Ég sagði hérna fyrir hálfum mánuði að nú hefði ég sloppið við að lesa sjö blæsina ræðina mína en núna ætla ég að biðja ykkur að hlusta á síðuna 7. Greinargerð þessi fylgir tillögu meirihluta bæjarstjórnar Reykjanesbæjar að tilkynna til eftirlitsnefndar með fjármálum sveitarfélaga sem kemur fram seinna í tillögu formi. Í greinargerðinni verður fjallað stuttlega samkomulagið sem sveitarfélagið hefur gert við innanríkisráðherra, markmið viðræðna við kröfuhafa og loks ferli viðræðna. Á grundvelli samkomulags við innanríkisráðherra 30. desember 2014 sem gilti til 31. desember 2015 hóf Reykjanesbær viðræði við helstu kröfuhafa sveitarfélagsins með það að markmiði að endurskipuleggja skuldir. Með samkomulagi við innanríkisráðherra 15. desember 2015 var framangreint samkomulag við innanríkisráðherra endurnýjað samanber fylgiskjöl sem við leggjum hér inn á fundinn. A. Stöðlaði því að sjálfbærni náist í rekstri Reykjanesbæjar á árinu 2016 í samræmi við 1. málsgrein 64. grein sveitarstjórnarlaga og B. Stuðlaði áframhaldandi markvissri vinnu við fjárhagslega endurskipulagningu og hagræðingu í rekstri Reykjanesbæjar svo að fjárhagslegum viðmiðum sveitarstjórnarlaga verði náð. Viðræði við kröfuhafa stóð yfir á grundvelli samkomulagsins og ákvað 83. og 85. greinar sveitarstjórnarlaga frá fyrri hluta árs 2015 til 13. apríl 2016. Markmið viðræðna og í ljósi þess að Reykjanesbær í lögbundnum ferli samkvæmt sveitarstjórnarlögum hafa markmið viðræðnanna einkum verið þríþætt. A. Að endurgreiðsla skulda taki mið af lögboðnu hlutverki sveitarfélagsins til að veita íbúum sveitarfélagsins fullnægjandi þjónustu. B. Að ná samkomulagi við kröfuhafa endurskipulagningu sveitarfélagsins sem fullnægir þeirri lög ákveðnu kröfu að sveitarfélagið nái undir lögbundið skuldaviðmið 150% fyrir árslok 2022. C. Að slíkt samkomulag byggi á áræðanlegum rekstrar, fjárfestinga og greiðslu áætlunum. Öll vinna Reykjanesbæjar og ráðgjafa sveitarfélagsins hefur miðað að því að fyrrnefndum markmiðum verði náð með frjálsum samningum við kröfuhafa án aðkomu fjárhaldsstjórnar. Tillaga sú sem Reykjanesbær lagði fram fyrir kröfuhafa miðað að því að skuldir Reykjanesbæjar og stofnana lækkuðu 6,3 milljarða. Til að sveitarfélagið nái undir 150% skuldaviðmið sveitarstjórnarlaga í síðasta lagi við árslok 2022. Heildar aðferðafræði við skiptingu skuldavandans milli kröfuhafa byggði á því að ótryggðir kröfuhafar
sætu ekki hærri niðurfærslu en 50% með frjálsum samningum, en tryggðir kröfuhafar tækju niðurfærslu sem nemi 24,4%. Aðferðafræði og forsendur við mat á tryggingaverðmæti kröfuhafa Reykjanesbæjar hafnar byggði á því að Reykjaneshöfn er sjálfstæður lögaðili og njóta kröfuhafar hafnarinnar forgangs umfram aðra kröfuhafa Reykjanesbæjar til eigna hafnarinnar. Mat á tryggingaverðmæti Reykjaneshafnar grundvallaðist á útreikningi á núvirtu sjóðstreymi út frá fyrirliggjandi framtíðar áætlunum. Áætlanir hafnarinnar eru á nafnvirði og er sjóðstreymi nú virt með 16% ávöxtun á kröfu. Á síðari hluta ársins 2014 hófst undirbúningur að greiningu fjárhagsstöðu Reykjanesbæjar og mögulegum viðræðum við kröfuhafa fjárhagslega endurskipulagningu sveitarfélagsins. Þann 29. október 2014 var haldinn opinn íbúafundur í Stapa sem ráðgjafar KPMG kynntu niðurstöður úttektar á fjármálum Reykjanesbæjar sem þeir og Haraldur Líndal Haraldsson höfðu unnið að nokkra mánaða skeið. Að lokinni yfirferð yfir fjárhagsstöðuna kynntu ráðgjafarnir tillögu til úrbóta sem bæjaryfirvöld samþykktu síðan að gera sínum og fékk nafnið Sóknin. Sóknin skiptist í 4 hluta sem miðuðu að eftirfarandi. A. Bæta framlegð A-hluta bæjarsjóð 900 milljónir. B. Að halda fjárfestingum í nýjum innviðum í lágmarki, helst innan 200 milljóna á ári. Að endurskipuleggja efnahagsreikning Reykjanesbæjar með sölu eigna og samningu við kröfuhafa lækkun skulda. Og síðan að stöðva fjárflæði frá A-hluta bæjarsjóð yfir í B-hluta fyrirtæki. Vel hefur gengið að hrinda flestum þessara liði í framkvæmd. Lið A var mætt með aðgerðum sem átti að skila 500 milljón króna hagræðingi í rekstri, auk þessum hækkun fasteignaskatts og útsvars átti að skila 400 milljónum í auknar tekjur. Hvort tveggja hefur gengið eftir. Lið B var mætt með frestun nýrra framkvæmda, auk þessum hætt var við áður ákveðin áform nýjar fjárfestingar. Í lið C var aðgerðum skipt í tvennt. Sala fasteigna sem Reykjanesbær getur verið án er hafin í litlu mæli, en viðræði við kröfuhafa sigldu í strand eins og kunnugt er. Því hefur ekki tekist að ljúka við endurskipulagningu efnahagsreikningsins. Lið D hafa aðgerðir meðal annars birst í þeirra ákvörðun bæjaryfirvalda að greiða ekki skuldir B-hluta fyrirtækisins Reykjaneshafnar með fjárframlögum úr A-hluta. Því má segja að allar aðgerðir í sókninni hafa gengið eftir nema viðræði við kröfuhafa. Allt annað hefur gengið eftir. Viðræði við kröfuhafa hófust formlega hinn 9. mars 2015 með viðræðum við stærstu kröfuhafa sveitarfélagsins. Þó má segja að fyrsti fundurinn hafi raunverulega hafist ári áður, eða hálfu ári áður í október 2014. Í tilkynningu til Kauphallar kom fram að fjárhagsstaða Reykjanesbæjar og stofnana væri alvarleg. Bæjaryfirvöld ætti í viðræðum við kröfuhafa heildarendurskipulagningu sveitarfélagsins. Einnig kom þar fram að fyrir sér væri að til greiðslufall á skuldbindingu sveitarfélagsins kæmi ef viðræðurnar skiluðu ekki árangri. Eins og fram hefur komið er ástæða þess að ákveðið var að hefja viðræður fyrst við F-ið, en F-ið er eignaðarfélagið sem á allar fasteignir Reykjanesbæjar, skólan okkar og margt annað, íþróttahúsin, er svo að F-ið er stærsti einstaki kröfuhafi sveitarfélagsins. Auk þess sem kröfuhafar, Glitnir, Íslandsbanki og Landsbanki eru með veð í fasteignum þeim sem fasteign leigir sveitarfélaginu. Ljóst var frá upphafi að nauðsynlegt væri að ná samkomulag við stærsta kröfuhafa sveitarfélagsins heildarniðurfærslu þörf skulda þess, hinn svokallaða skuldavanda, þó innan ramma laga. Töldu forsvarsmenn sveitarfélagsins að næðist ekki samkomulag við F-ið var ekki forsenda til frekari viðræðna við kröfuhafa og þar að leiðandi svo einu kostur eftir að skipuð yrði fjárhaldsstjórn samkvæmt ákvæðum sveitarstjórnarlaga. Tekið skal þó fram að frá ársbyrjun 2015 hefur F-ið svokallaða veitt frest á hluta leigugreiðslna meðan á viðræðunum hefur staðið. Í september 2015 skrifuðu kröfuhafar F
undir viljayfirlýsingu þátttöku í heildarendurskipulagningu Reykjanesbæjar og stofnana. Í þeirri viljayfirlýsingu var kveðið á verulega eftirgjöf skulda sveitarfélagsins og stofnana þess byggt á sviðsmynd sem lá fyrir upphafi árs 2015. Kröfuhafar gerðu í viljayfirlýsingunni fyrirvara við undirritun sína úttekt óháðs fagaðila á tekju- og rekstrarforsendum að baki fjárhagsáætlunum Reykjanesbæjar og stofnana, sem eru grundvallarforsenda útreikna skuldavanda sveitarfélagsins og kynntar höfðu verið F-inu. Fengu kröfuhafar kapasent til verksins og var þeim falið að gera framangreinda úttekt. Áætlanir Reykjanesbæjar og stofnana sem þetta voru á bæjarstjórn og kynntar voru kapasent í október 2015 sýndu að nauðsynleg niðurfærslu þörf skulda sveitarfélagsins næmi 8,8 milljörðum. 8,8 milljörðum. Ef takast ætti að ná undir 150% lögboðið skulda viðmið. Formlega viðræður við kröfuhafa Reykjaneshafnar hófu síðan í október 2015. Þegar ljóst var orðið að höfnin geti ekki sjálf staðið undir greiðslu skuldbindinga sinna vegna tafa á að áætlaðar tekjur skiluðu sér. Við sáum núna rétt áðan í fundargerð hafnarinnar að tap hafnarinnar á síðasta árum voru 400 milljónir sem eru tvöfaldar tekjur hafnarinnar. 400 milljónir á tapið. Í ljósi ósjálfbærni hafnarinnar, erfiðar fjárhagsstöðu sveitarfélagsins almennt og þeirra staðreyndar að á þessum tímapunkti hafi sveitarfélagið þegar ráðstafað 3 milljörðum til Reykjaneshafnar var ekki talið forsvaranlegt að ráðstafa frekari fjármunum til hafnarinnar. Því til viðbótar taldi Reykjanesbær líkur standa til þess að slík ráðstöfun var í andstæð markmiðum sveitarstjórnarlaga sem tóku gildi 1. janúar 2012. 8. október 2015 boðaði stjórn Reykjaneshafnar til kröfuhafa fundar sem haldinn skildi 14. október og óskaði jafnframt eftir greiðslufresti og kyrrstöðu tímabili frá kröfuhöfum til 30. nóvember. Á fundinum var kynnt fjárhagsstaða Reykjaneshafnar, fjallað úrræði vegna greiðsluvanda hafnarinnar og fjallað skipun kröfuhafaráðs. Kröfuhafaráð var skipað og í kjölfarið kynnt á vettvangi þess og vinna sem hafði farið fram fjárhagslega endurskipulagningu Reykjanesbæjar. Kröfuhafaráð eru þá allir fulltrúarnir sem hafa lánað okkur peninga og við erum viðræðum við. Þetta var eins og þið heyrið síðastliðið haust. Í kynningu sem farið var yfir á vettvangi kröfuhafaráðs 23. október 2015 kom fram að 2 valkostir væru í stöðunni fyrir kröfuhafa Reykjaneshafnar, nefndir A og B. Valkostur A fól í sér að kröfuhafar hafnarinnar myndu sækja mögulega ábyrgð til Reykjanesbæjar sem myndi væntanlega þýða verulega afskrift skulda. Valkostur B fól í sér svokallað pay as you can greiðslufyrirkomulag. Í kynningunni kom einnig fram að Reykjanesbær myndi óska eftir að ríkið myndi leggja höfninni til nauðsynlegt fjármagn vegna fyrirsjáanlegra fjárfestinga og þannig gera höfnina sjálfbæra til framtíðar. Óskað var eftir afstöðu kröfuhafa til valkostana eigi síðan 30. október 2015. Engin formleg afstaða var tekin af hálfu kröfuhafa til þessara tveggja kosta. Fulltrúi kröfuhafa í kröfuhafaráði hafnarinnar sendi bréf 4. nóvember til ráðgjafa Reykjanesbæjar þar sem óskað var eftir aðkomu fulltrúa ríkisins að viðræðunum. Það bréf var sent ásamt bréfi frá bæjarráði Reykjanesbæjar 15. nóvember til ríkisins. Í bréfinu var óskað eftir aðkomu ríkisins vegna fjárhagsvanda sveitarfélagsins og hafnarinnar. Kröfuhafar Reykjanesbæjar og hafnarinnar höfðu lagt á það rík áherslu að kannað yrði með aðkomu ríkisins að málinu. Svarbréf fjármálaráðherra barst 4. desember 2015. Í því bréfi voru sett skilyrði fyrir atbeina stjórnvalda á grundvelli hafnalaga sem fækkuðu þeim valmöguleikum sem Reykjanesbær hafði ráðgert að kröfuhafar hafnarinnar hefðu. Í kjölfar bréfsins var því einvörðungu lagt upp með að kröfuhafar hafnarinnar yrðu að afskrifa á sama hátt og aðrir kröfuhafar Reykjanesbæjar. Enda gætu stjórnvöld annars ekki komið að málinu með fjárfestingum
hafnarinnar í samræmi við reglur EES samningsins er varða ríkisaðstoð. Mannamáli þýðir þetta það að við þurfum að ná sátt við kröfuhafana, afskrifa skuldir, þá getur ríkið komið inn. Á tímabilinu frá október 2015 til febrúar 2016 vann síðan Capacent að úttekt á forsendum áætlana Reykjanesbæjar og stofnana til ársins 2022 sem er grundvöllur útreiknað skuldavanda sveitarfélagsins. Á þessu sama tímabili stóðu yfir viðræður milli ráðgjafa sveitarfélagsins og F-sins, muniði fasteignafélagsins, forsendur skuldavandans. Samhliða þeirri vinnu framleiddu kröfuhafar hafnarinnar greiðslufrest og kyrstu upp tímabil í 4 skipti. Viðræðum afmörkun skuldavanda sveitarfélagsins og kröfuhafa F-sins lauk 5. febrúar með niðurstöðu fjárhæð skuldavandans. Í kjölfari var send tilkynning til kauphallarinnar og rétt er að ítreka að vinnan með kröfuhöfum tók mun lengri tíma en sveitarfélag og ráðgjafar þess höfðu væntingar til. Ástæður þess eru fyrst og fremst umfang fjárhagsvanda sveitarfélagsins, hátt flækjustig og sú staðreynd að engin fordæmi er jafn umfangsmikinn vanda hjá sveitarfélagi af þeirri starf sem Reykjanesbær er. Í framhaldi af samkomulagi við kröfuhafa F-sins fjárhæð skuldavandans birtu Reykjanesbær og Reykjaneshöfn þann 11. febrúar tilkynningu þess efnis að til stæði að taka upp þráðinn í viðræðum við næststærsta hóp kröfuhafa, þar að segja kröfuhafa hafnarinnar. Til einfalda þarna eru búin að ná 75% og áttu við 25% eftir. Þar kom ennfremur fram að kröfuhöfum Reykjaneshafnar yrði kynnt niðurstaða fjárhæð skuldavandans, forsendur að baki þeirri niðurstöðu og tillaga að aðferðafræði við útdeilingu skuldavandans á einstaka kröfuhafa, sem væri grundvöllur að heildar fjárhagslegri endurskipulagningu sveitarfélagsins og stofnana þess. Með tilkynningu sem birt var í Kauphöll 19. febrúar 2016 var boðið til fundar með þeim kröfuhöfum hafnarinnar sem samþykkt höfðu greiðslustöðvun og kyrrstöðu tímabil. Á fundurinn sem haldinn var eftir lokun markaðinn 22. febrúar 2016 var kröfuhöfum hafnarinnar kynnt að umfang skuldavanda Reykjanesbæjar og stofnana væri 6.350 milljónir króna, byggt á að samningar næðust. Að fundi loknum var kynningarefni fundarins gert opinbert ásamt fyrrnefndri niðurstöðu 6,3 milljónir króna skuldavanda sveitarfélagsins, milljarðafsaki. Kröfuhöfum var kunngert að ráðgjafar Reykjanesbæjar og hafnarinnar væru reiðbúnir að ósk kröfuhafa til að kynna máli nánar og fara yfir tillögur aðferðafræði útdeilingu skuldavandans. Á þessum tímapunkti var ljóst að viðræður við stærsta kröfuhafa sveitarfélagsins skuldavandan sem byggði að miklu leyti á núverandi fjárhagsstöðu sveitarfélagsins og samþykktum áætlunum til ársloka 2022 hafði lækkað úr 8,8 milljörðum í rúma 6,3 eða 2,5 milljarða. Niðurstaðan kallaði á verulega aðlögun á samþykktum áætlunum sveitarfélagsins en svo aðlögun hefur ekki verið samþykkt af bæjarstjórn Reykjanesbæjar enda háð endanlegri lausn málsins heildar endurskipulagningu fjárhags sveitarfélagsins. Í framhaldi af fundi með kröfuhöfum hafnarinnar þann 22. febrúar var á tímabilinu 22. til 29. febrúar síðastliðinn fundað með fulltrúum kröfuhafa sveitarfélagsins sem tillaga fjárhagslega endurskipulagningu tæki til og þeim kynntur skuldavandinn, forsendum hans og aðferðið útdeilingu. Jafnframt var þeim kynnt tillaga að niðurfærslu skulda sem viðkomandi kröfuhafi þyrfti að bera. Fulltrúar lífeyrissjóðanna óskuðu eftir fundi með Svo stóra tölum að sælgist á. Fulltrúar lífeyrissjóðanna óskuðu eftir fundi með ráðgjöfum Reykjanesbæjar og hafnarinnar þann 29. febrúar 2016 þar sem farið var ítarlega yfir tillögu að heildar endurskipulagningu og aðferðafræði við skiptingu skuldavandans. Í kjölfarið eru allir aðilar sammála að opna gagnaherbyggi, svo kröfuhafar getur kynnt sér nánar forsendur að baki afmörkun skuldavandans og aðferðafræði við skiptingu hans milli kröfuhafa.
Kröfuhafi Reykjanesbæ var í kjölfar kynningar funda kynnt svo áætlun að opnað yrði rafrænt gagnaherbyggi með gögnum með forsendur að baki afmörkun skuldavandans og fyrirhugaðri aðferðafræði við skiptingu hans milli kröfuhafa. Var aðgangur opnaði fyrir fulltrúa og kröfuhafa eftir að skila hafi verið undirrituðum trúnaðarupplýsingum. Þetta er eins og æsir, sko. Ráðgjafar Reykjanesbæjar gerðu eftirlitsnefnd með fjármálum sveitarfélaga með bréfi dags 8. mars 2016 grein fyrir þeirri aðferðafræði sem lögð var til grundvallar í viðræðum við kröfuhafa. Eftirlitsnefndin brást við erindi Reykjanesbæjar 18. mars 2016 og tilkynnti sveitarfélaginu að eftirlitsnefndin gerði ekki athugasemdir við þá aðferðafræði sem kynnt var fyrir nefndinni. Eftirlitsnefndin tiltók í bréfi sínu að heppilegast væri að Reykjanesbær næði samningu við kröfuhafa. Aukin heldur vísaði eftirlitsnefndin til þess að leiða mætti líkum að því að Reykjanesbæ yrði skipuð fjárhaldsstjórn næðist ekki samkomulag við kröfuhafa sveitarfélagsins. Með bréfum til kröfuhafa sem send voru 18. og 22. mars síðastliðinn var ferill málsins nánar rakinn ásamt öðrum atriðum. Í bréfinu var tillaga að vinnuferli kynnt sem og þess getið að það væri skýr vilji forsvarsmanna Reykjanesbæjar að leita allra leiða til að ljúka viðræðum við kröfuhafa heildarendurskipulagningu á fjárhag sveitarfélagsins fyrir 15. apríl 2016. Í bréfinu var síðan sérstaklega tekið fram að fyrir lagi afstaða forsvarsmanna bæjarins að ef næðist ekki niðurstaða fyrir lok 15. apríl yrði málunum vísað til eftirlitsnefndar með fjármálum sveitarfélaga og óskað eftir að sveitarfélaginu yrði skipuð fjárhagsstjórn. 30. mars 2016 óskaði kröfuhafaráð Hafnarinnar eftir fundi með eftirlitsnefnd með fjármálum sveitarfélaga. Eftirlitsnefndi boðaði í kjölfari fulltrúa kröfuhafa Hafnarinnar á fund mánudaginn 4. apríl. Drög að samkomulagi heildarendurskipulagningu Reykjanesbæjar og stofnana var samþykkt í bæjarráði Reykjanesbæjar 7. apríl með þeim fyrirvörum sem gerðir voru í samkomulaginu, þar með talið samþykki bæjarstjórnar Reykjanesbæjar og kröfuhöfum tilkynnt að óskað væri eftir að þeir samþykktu samkomulagi fyrir klukkan 17 miðvikudaginn 13. apríl. Með þeim fyrirvörum sem gerðir voru vegna samþykki kröfuhafa. Meirihluti bæjarráðs samþykkti einnig á sama fundi að óskað yrði eftir því að sveitarfélaginu yrði skipuð fjárhaldsstjórn eins og lög gera ráð fyrir ef samkomulag næðist ekki við kröfuhafa. Reykjanesbær boðaði 11. apríl 2016 kröfuhafa sveitarfélagsins á fund þar sem samkomulag fjárhagslega endurskipulagningu var kynnt. Fyrir fundin höfðu kröfuhafa fengið í drög að samkomulagi heildarendurskipulagningu sveitarfélagsins og stofnana ásamt fylgi gögnum. 14. apríl birti Reykjanesbær tilkynningu Kauphöll þess efnis að ljóst væri að samkomulag myndi ekki nást. Það sem minnihluti kröfuhafa hefði synjað að ganga til samninga á grundvelli þess. Sama dag fundaði bæjarráð Reykjanesbæjar niðurstöðu viðræðna við kröfuhafa. Í fundargerð bæjarráðs kemur fram að meirihluti bæjarráðs standi við fyrir niðurstöðu sína og leggi til að bæjarstjórn Reykjanesbæjar samþykkja fundi sínu 19. apríl að óska vera eftir því við innanríkisráðuneytið að sveitarfélaginu verið skipuð fjárhaldsstjórn. Daginn eftir, hinn 15. apríl, birti Reykjaneshöfn tilkynningu að ljóst væri að fenginni synjun minnihluta kröfuhafa að til greiðslufalls á skuldbindingum Reykjaneshafnar kæmi eftir 15. apríl. Að öllu óbreyttu. Sama dag funduðu fulltrúar Reykjanesbæjar með eftirlitsnefnd með fjármálum sveitarfélaga. Á fundunum voru eftirlitsnefndinni gerð grein fyrir niðurstöðunni í viðræðum við kröfuhafa. Ráðgjafar Reykjanesbæjar sendu síðan lífeyrissjóðunum erindi, það eru þessir 11 lífeyrissjóð sem hafa hafnað drögunum hjá okkur, sendu síðan lífeyrissjóðunum erindi síðastliðinn föstudag til samninganefndar þeirra og formlegt svar barst síðan miðnætti aðfaranótt þriðjudags, rétt fyrir 12 í gær. Það svar gefur ekki tilefni til sérstakrar bjartsýni. Sveitarfélag starfar á grundvelli sveitarstjórnarlaga eins og þau eru í gildi á hverjum tíma. Auk þess hefur sveitarfélagi verið undir eftirlitsnefndar fjármál sveitarfélaga allt frá árinu 2011.
Reyndar hafa verið bréfaskipti við sveitarfélagi frá árinu 2009. Þá hefur Reykjanesbær verið gert að leita samkomulags við kröfuhafa fjárhagslega endurskipulagningu á grundvelli samkomulags við innanríkisráðherra sem getið er að framan. Það sem ekki tókst að ná samkomulagi við alla kröfuhafa heildar fjárhagslega endurskipulagningu sveitarfélagsins og stofnana þess það mat meirihluta bæjarstjórnar að nauðsynlegt sé að tilkynna eftirlitsnefnd núverandi stöðu. Ákveðið hefur verið að draga til baka eða koma með breytingatillögu á þeirri tillögu sem lögð var hér fram og bæjarstjórn fyrir hálfum mánuði síðan og þess í stað munum við leggja fram eftirfarandi breytingatillögu fram. Og með leiði fundarstjóri ætla ég að fá að lesa hann. Þetta er sem breytingartillaga við tillögunum sem við lögðum fram fyrir hálfum mánuði. Viðræður við kröfuhafa Reykjanesbæjar A og B hluta hafa staðið yfir síðastliðna 18 mánuði með vitund og samþykki eftirlitsnefndar með fjármálum sveitarfélaga. Heildarsamkomulag við alla kröfuhafa ekki í sjónmáli og því ljóst að ekki tekst að skila aðlögunaráætlun sem sýnir hvernig Reykjanesbær getur uppfyllt skilyrði laga fjármál sveitarfélaga. Hvað varðar skuldaviðmið en frestur til þess rann út 31. mars síðastliðinn. Bæjarstjórn Reykjanesbæjar samþykkir því að tilkynna eftirlitsnefnd með fjármálum sveitarfélaga að samningar séu ekki í sjónmáli. Takk fyrir. Orðið laust þennan dagskrárlið ásamt þessari breytingatillögu sem núna hefur komið fram. Það var eins og. Virðulegi forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Það var langur aðdragandi að tillögu að draga til baka það sem hér hefur legið fyrir og hætta augljóslega við að tilkynna greiðslufall og ósk eftir að sveitarfélaginu verði skipuð fjárhagsstjórn. Það er líka nokkuð langt seilst að taka tillögu sem hér lá fyrir, henda henni algjörlega út, leggja fram nýja tillögu og kalla það breytingatillögu. Í raun hin nýja tillaga allt annað heldur en sú sem á undan fór. En ég ætla kannski ekki að gera athugasemdir við það ef að forseti ætlar að meðhöndla tillöguna með þeim hætti og kalla hana breytingatillögu. En stóra málið í þessu auðvitað það að það verið að staðfesta að samningar séu ekki í sjónmáli. Það svo sem lá fyrir, hafði þegar verið tilkynnt til Kauphallar eins og formaður bæjarráðs nefndi hér og hefur í sjálfu sér ekki farið fram hjá neinum í fréttaflutningi síðustu daga. Það í sjálfu sér athyglisvert að lesa bréf lífeyrissjóðanna sem þeir senda okkur seint í gærkvöldi og fjalla heilmikið Reykjanesbæ, stöðu sveitarfélagsins
og segja meðal annars í bréfinu, ég reikna með að það megi vitni í það, að skuldahlutfall Reykjanesbæjar hafi lækkað verulega á síðustu misserum og rekstur samstæðunnar hafi gengið mun betur en áætlanir gerir ráð fyrir. Áfram segir útgönguspár bæjarins fyrir 2015 og áætlanir 2016-19 sem gerða voru í desember 2015 gerðu ráð fyrir að skuldahlutfall A-hluta í árslok 2015 er 220% og samstæðuna 258%. Samkvæmt ársreikningi fyrir 2015 er skuldahlutfall A-hluta 206,8% sem er undir því hlutfalli sem bærinn reiknaði með að yrði niðurstaðan í lok árs 2019. Þá er skuldahlutfall A- og B-hluta í lok árs 2015 241% sem er mun betra en útgönguspá í desember gerði ráð fyrir og ekki fjarri spáðu gildi fyrir árið 2019. Og jafnframt er tekið fram að skuldaviðmið samkvæmt reglugerð er lægra heldur en skuldahlutfalli. Þá er í bréfinu einnig bent á að hefðu HS Veitur ekki aukið skuldsetningu sína svo mjög á árinu 2015 hefði skuldahlutfall samstæðunnar verið enn betra heldur en raunin varð. Ég nú að leyfa mér að lesa þetta hér upp úr bréfi lífeyrissjóðanna vegna þess að þetta er að hluta til sambarlegt við það sem ég nefndi hér á síðasta bæjarstjórnarfundi og fékk opinberlega skammir fyrir af hálfu meirihlutans og oddvita meirihlutaflokkana fyrir að skemma eða gæti valdið því að það veri verið að skemma þær viðræður sem væri í gangi. Þetta er auðvitað bara niðurstaða ársreikning sem við ræðum hér á eftir í annarri umræðu og niðurstaða þeirra sem að horfa á málið, ekki bara þá mín, heldur augljóslega kröfuhafa okkar líka. Viðræðurnar sem að hér var lýst í löngu máli, þær eru auðvitað komnar í algjört strand og það er ljóst reyndar að það er stefndu strax í óefni fyrir hálfu ári síðan í október 2015 en í bréfi lífeyrissjóðanna sem að sent var í gær og ég var að vitna til áðan þar segir einmitt að eigendur skuldabréfa hafnarinnar hafi samþykkt umbeðin greiðslufrest sem óskað var eftir 15. október 2015 en þá strax var upplýst að við endurskipulagningu á fjárhag hafnarinnar og bæjarins það gæta því að skuldabréfa eigendur gætu ekki fallist á afskrift krafna eða eftirgjöf ábyrgðar en skoða mætti önnur úrræði. Enga síður er ljóst að þessum viðræðum hefur verið haldið áfram á þeim grundvelli og með þeim formerkjum sem að formaður bæjarráðs lýsti hér áðan. Það er að segja að allir yrðu að taka á sig ákveðnar afskriftir krafna og má þá segja að úr því sem komið er að við höfum eytt hálfu ári í þref sem að ljóst var 15. október að myndi ekki ganga eftir. Ég held að við verðum að skipta hér nokkuð takt og í sjálfu sér er þessi tillaga meirihlutans ágætt að því leyti að menn að skipta takt. Við þurfum að endurskoða þá markmið okkar í þessum samningum og við þurfum að skipta samningahóp. Við þurfum að fá inn nýja aðila sem að horfa á þetta með nýjum gleraugum og bæjarráð þarf að koma mun fastar að þessum viðræðum heldur en hefur verið fram til þessa. Í tillögunni eins og segir eru samningar ekki í sjónmáli, það liggur fyrir. Það er búið að fella út síðustu
síðasta orðalagið eða eitthvað. Þeirri tillögu sem okkur var sendt hér að þá var nú aðeins meira sem þarna kom fram en það hefur verið þá fellt út, þannig að það er þá verið að leggja til að eftirlitsnefndinni sé tilkynnt það að samningar sé ekki í sjónmáli, það lá fyrir, það hefði þegar verið tilkynnt til Kauphallarinnar og við sjálfur sér ekkert við það að athuga að meirihlutin ætli að tilkynna það en mjög þá ánægilegt að menn dragi tilbaka fyrri hugmyndir, fyrri tillögu það ætla að fara að tilkynna til eftirlitsnefndar að sveitarfélagið sé komið í greiðsluþrot og ætla að fara að skila inn lyklum sem er algjörlega ótímabært að mínu viti á meðan að við erum ennþá í samningaviðræðum og getum ennþá haldið áfram öllu viðræðum við okkar kröfu. Ég ætla að fá aðeins að tjá mig áður en forseti hefur gefið mér orðið. Ég langar aðeins að fá að koma að þessu því að þetta er auðvitað ekkert ánægjuefni sem við erum að glíma við þessa dagana. Það er enginn sem hefur sérstakann áhuga á því að fá yfir sig einhverja reglur sem að muni stjórna hér ótiltekinn tíma. Við teljum þó að við séum búin að leita þeirra leiða sem að færar voru okkur á þessu 18 mánaða tímabili sem að nú er að enda í dag. Það var lagt upp með ákveðin grundvallaratriði sem komið fram í sókninni það að við þurftum að ná tilteknum atriðum í gegn til þess að þetta tækist og við þyrftum ekki að binda íbúa hér í skuldaánauð og skattahækkunum og niðurskurð á þjónustu 20 ára fram í tímann. Og það má svo sem hafa ýmsar vangaveltur lækkandi skuldahlutfall sem hefur nú oft á tíðum bara lækkað vegna þess að eignir hafa verið seldar. Og við getum svo sem sagt að núna á síðasta ári lækkaði skuldahlutfalli vegna þess að við hækkuðum skatta. En það er ekkert í framtíðar. Við ætlum ekki að halda sköttum hæstu sköttum á Íslandi bara til þess að laga þetta skuldahlutfall. Við ætlum að láta íbúa hér á þessu svæði sitja við saman borð og aðra íbúa. Það er auðvitað tilgangurinn og markmið með því að stýra þessu sveitarfélagi. Þannig að þegar við vorum að horfa til þess að láta þetta ganga upp, þá þurfti að koma til afskrift ef við ætlum ekki að taka þetta inn í gegnum skattahækkun og niðurskurð á þjónustu. Það var bara að koma til afskrift. Þess vegna hefur verið unnið að því með kröfuhöfum svo mánuðum skiptir að ná fram tiltekinni afskrift. Eins og bent var á af formanni Bæjarásar áðan, þá töldu menn og konur að við þyrftum meira en 6,3 milljarða eins og nefnt hefur verið, við þyrftum 8,8. En miðað við breytingar á forsendum og miðað við sem að menn töldu sig hugsanlega geta gengið með miklu aðhaldi, þá var farið með þetta niður í 6,3. Þar hafa menn verið að vinna með 6,3. Gegn því að þeir sem að við skulduðum peninga kæmu þá á borðinu og skiptu þessum 6,3 á milli sín. Það er bara þannig að sumir hafa betri tryggingar en aðrir. Og við vorum búin að fá þá sem höfðu bestu tryggingarnar. Sem höfðu tryggingarnar í fasteignunum til þess að taka á sig afskrift. Meðal annars lánveitanda þessa hús. Hann ætlaði sér að taka á sig afskrift þó hann gæti í raun og veru bara tekið húsið. En til þess að vera og sýna samstöðu, til þess að ná fram því sem þarf til að þetta sveitarfélag nái sér á nýjan leik, þá voru þessir aðilar tilbúnir til að taka á sig þessa afskrift. En það kemur síðan í ljós að tiltekinn hópur vill fá annars konar meðferð. Og það þýðir það bara að öll fyrri plön eru skotin í loftu. Og það sem að þessir aðilar sem að höfðu þó bestu tryggingarnar voru tilbúinir til að gera, hafa lýst því yfir við okkur að þeir munu draga allt tilbaka sem að við höfum samið við þá ef að þetta plan nær ekki til allra. Ef að einhver önnur meðhöndlun verður til þeirra sem hafa minni tryggingar, þá er allt saman dregið tilbaka.
Og við fengum að heyra það bara í dag. Og það kemur fram í þessu bréfi sem að Böðvar hér að nefna. Að lífeyrissjóðir myndu ekki vera tilbúinir í neina afskrift. Þeir voru ekki tilbúinir í neina lækkun á vöxtum. Ekki neitt. Við erum að borga 6% vexti af lánum þarna niðri í höfninni sem langt umfram markaðsvexti í dag. En við erum neitt til að borga það vegna það samkomulag sem lífeyrissjóðir gerðu við sveitarstjórnina 2011 sem hafa bara gert það að verkum að það verið að borga okurvexti í höfninni. Engin lækkun á vöxtunum. Það var heldur ekki í samþykkt það að þetta 150% ætti að ná yfir þá. Og ég spyr, þurfa þessir aðilar ekki að fara að lögum eins og við hinn? Ef þeir ætla að hafa einhverjar skoðanir á því hvort þetta 150% viðmið eigi að vera til staðar, þá verða þeir bara að fara mál við Alþingi sem setti þessi lög, ekki okkur. Við verðum að fara að lögum og við ætlum að fara að lögum. Þess vegna erum að gera það sem okkur ber skylda til að upplýsa eftirlitsnefnd sem við erum búin að vera í samstarfi við nánast frá fyrsta degi eftir síðustu kosningar. Að upplýsa hana stöðuna, þeir hafa fylgst með okkur, þeir hafa fengið upplýsingar það að við værum í viðræðum, þær gengu þokkalega, menn væri með eitthvað plan í gangi sem gæti gengið upp til þess að sveitarfélagi geta orðið sjálfbært að nýju. Nú bara komið í ljós að tiltekinn hópur ætlar sér ekki að vera með og þá ber okkur skylda til að láta eftirlitsnefndina vita. Hvað sem gerist í framhaldinu veit ég ekki. Hvort að hún telur það ástæðu til þess að skipa bænus fjárhagstjórn, það getur bara vel verið. En það verður bara komið í ljós. Við verðum bara að sjá til hvað gerist í framhaldinu. Bara niðurstaðan úr þessum viðræðum þessi ákveðin hópur sem ekki hefur bestu tryggingarnar telur sig þurfa og eiga rétt á einhverju sérmeðferð. Og við það geta hinir ekki unnið. Þess vegna verðum við að gera það sem að lögin segja okkur að tilkynna eftirlitsnefnd það að við erum komin í fjárþröng. Friðjón Einarsson, gerðsvar. Forseti ágætu bæjarfulltrúar, mig langar aðeins að vegna orða bæjarfulltrúa Böðvars Jónssonar hérna áðan, svo sé alveg skýrt. Jú, það rétt hjá Böðvari að staða Reykjanesbæjar mun betri heldur hún hefur verið, ársreikningurinn betri en við höfum séð í 10 ára. Reksturinn hefur aldrei verið svona, hefur staðið fjárhagsáætlun og gengið vel. En það dugar ekki til að borga skuldirnar. Það skiptir engu máli hvað menn reyna að halda því fram að við getum leyst þessi mál án þess að taka afskrift. Það er ekki hægt. 18 mánuðir, haugur af sérfræðingar okkar vegum, á vegum kröfuhafa, hafa sýnt fram á þetta. Og mér finnst það eiginlega þyngra en tárum taki að hérna komi bæjarfulltrúi og tala önnur úrræði. Margar hugmyndir. Þetta þref, þetta gengur ekki. Skiptum takt. Nýjar leiðir. Bara upplýsa ágætan bæjarfulltrúa sem og alla henninni. Það er engin breyting. Við þurfum afskrift upp á 6,5 milljarð. Böðvar talar hérna eins og við höfum talað eina leið. Bara ein leið. Það er Böðvar kjaftaði og hann veit það. Við erum búin að tala 10-20 leiðir. Lækkun vaxta, nei, við viljum það ekki, segja lífeyrissjóðirnir. Ef að stofna hlutafélög höfnina, nei, við viljum það ekki. Ef að selja lóðir, nei, við viljum ekki það. Við viljum hafa ábyrgð bæjarins. Endalaust höfum við tekið fram nýja leiðir. Endalaust. Niðurfærsla skulda er nauðsynleg. Það segir innanríkisráðuneytið, fjármálaráðuneytið, kröfuhafar, ráðgjafar, Capacent, allir. Lækkun vaxta nauðsynleg. Niðurfelling ábyrgðar, það vilja lífeyrissjóðirnir ekki. Þið sem hérna inni sitið eigi að borga áfram skuldir hafnarinnar.
næstu árin. Við skulum teyja þetta fyrir ykkur í 50 ár. Við getum ekki sýnt fram á aðlögunaráætlun. Við getum ekki sýnt hvernig við höfum að komast undir skuldaþakið fyrir 2022. Við fáum heldur ekki peninga frá ríkinu ef þeir afskrifa ekki skuldir. Ég vildi bara hafa þetta alveg á hreinu. Það er ekki nýtt, það er ekki ný samninganefnd, tölurnar hafa ekkert breyst frá því í gær og í nótt. Það er allt eins. Það er allt eins. Við erum ekki að skipta um takt, við erum bara að segja við yfirvöld, þetta er ekki að ganga. Þetta er ekki að ganga. Allt tal það að við séum að fara eina leið, eins og háttvirtur bæjarfulltrúi hefur sagt, ítrekað. Og að við getum gert þetta sjálf án atbeina og án afskrifta er tómt kjaftæði. Það sanna allir útreikningar, kröfuhafa, ráðuneyta og allra annara. Hann er að lesa eitthvað allt annað í þetta heldur en við hinn. Og talandi svona til fólk sem er búin að vera í þessu í 18 mánuði er bara grín. Og fyrirgefið, ég er bara hundfull út af þessu, þess að ég stóð í nótt talandi við lífeyrissjóðina sem ætla ekki að gefa 1 krónu. Og tala nýja leiðir sem ég er búin að nefna við þá er á annan tuginn. Það verður náttúrulega fúll einhvern tíma. En þetta er ekki hægt að koma þetta fram og tala svona eins og þetta sé ekkert mál. Og 150 milljónum síðar sem þetta búið að kosta íbúa Reykjanesbæjar. Ég vil biðja bæjarfulltrúa að gæta orða sinna þegar hann tala hér á pontu. Gunnar Þórðarsson. Virðulegi forseti, ágætu bæjarfulltrúar og gestir. Hér er vissulega stórt mál að ræða sem er búið að taka allt og langa tíma að mínu mati. En draumurinn var auðvitað svo, svo að maður noti þetta ágæta orð, að ná þessum skuldum öllum niður þannig að við getum sameiginlega búið við það að greiða af þeim skuldum, bæði vexti og afborganir, en jafnframt sinna nauðsynlegum þörfum íbúanna, sem er auðvitað höfuðatriðið. Ef við förum aðeins yfir það, hvað þetta skuldaviðmið þýðir, það er verið raun og að setja ykkur reglur sem eru að lágmarki. Kröfurnar, því að 150% viðmið á skuldum eða við tekjur telst býsna mikið, satt að segja. Svo við horfum bara á svona almenna rekstur, að þá er þetta mikið. Þannig að við heyrum það núna til dæmis að Fjarðabyggð er komið niður fyrir 150% skuldaviðmið og þeir stefna því að ná þessu enn neðar. Einfaldlega vegna þess að þar með gefast tækifæri til þess að lækka skatta. Útsvarið er auðvitað allt og hátt hérna, þó við værum ekki með þetta álag. Fasteignagjöld eru líka allt og hátt, þó við værum ekki með þetta álag. Og við auðvitað stöndum í þeim sporum núna að vera ekki að þjónusta íbúana með ýmsum hætti, með sambærilegum hætti og bestu sveitarfélögin og sterkustu sveitarfélögin er að gera. Við erum ekki að gera það. Við erum sem sagt í þeim sporum að við verðum með einum eða öðrum hætti að ná
þessu markmið okkar að færa niður skuldir 6.350 milljónir með einum eða öðrum hætti. Hvort sem það er með lækkun skulda, lækkun vaxta eða með einhverjum öðrum aðgerðum. Ég var auðvitað fyrir vonbrigðum þegar ég sá bréfið frá lífeyrissjóðnum í nótt og það hélt fyrir mig vöggu. Því miður. Ég er sem betur fer búinn að jafna mig á því, sé að verkefnið er auðvitað ekkert óleysanlegt. Þetta þarf bara að vilja. Vilja er allt sem þarf. Hjá þeim aðilum sem að auðvitað, lífeyrissjóður eru auðvitað hornsteinn á margan hátt í lífi þjóða. En það eru líka þessi sveitarfélög sem starfa við það að sinna brýnustu þjónustu og þörfum íbúanna. Þannig að við stöndum frammi fyrir því að verða beinlínis að beina því til eftirlitsnefndarinnar að koma þessu með einhverjum hætti þannig að við getum komist í þá stöðu sem er viðunandi. Það er auðvitað ekkert lokuð fyrir það skotið og það hefur maður svona heyrt utan að sér að þó að eftirlitsnefndin komi að þessu með einum eða öðrum hætti að þá geti bæjarstjórn og bæjaryfirvöld áfram haldið að tala við kröfuhafa. Það er ekkert til fyrirstöðu og ná þannig samningum. Og það er heldur ekkert því til fyrirstöðu að við leitum eftir lausnum með einhverjum aðilum sem að verða skipaði til þess að hjálpa okkur við þetta. Þannig að við erum ekkert að ganga út eins og okkur komið ekki við lengur. Við erum einmitt að fá einhver stuðning sem við höfum haft reyndar af einhver ráðgjöfum sem við réðum en fá einhver aðila þess vegna ráðgjafa eins og ég leita það til þess að aðstoða okkur við þetta. Kristján Jakobsson. Forseti, já, það er okkur liggur mikið niður fyrir að við ræðum þessi mál og þetta eru miklar tilfinningar og þetta er gríðarlega stórt mál og mjög langt síðan að við byrjuðum á þessu. Ég man eftir því að í maí 2011 þá skrifaði ég, 17. maí 2011 skrifaði ég eftirlitsnefndinni bréf og hafði áhyggjur af því að hún gerði ekkert í málinu. Hún hafði ekkert gert í málinu varðandi skuldavanda og skuldahlutfall að hún væri ekkert að fylgjast með okkur. Þannig að ég hafði ekki heyrt neitt af hennar störfum innan Reykjanesbæjar. En þá var mér svarað að það hefði orðið mikil og margvísleg samskipti við bæjarstjórn Reykjanesbæjar og sem ég vissi ekkert vissi bara hreint ekkert og síðan leið og beið og þá leið þá í þessu bréfi þá óskaði ég eftir því að framvegis yrði bæjarfulltrúum gert víst eða látni vita af bréfi frá nefndinni sem var í stílu á bæjarstjórn eða bæjarráð Reykjanesbæjar og í kjölfarið þá fékk ég svar og ég held að fyrrverandi bæjarstjóri hafi verið beðinn að afhenda okkur öll samskipti við nefndina og þau eru hér. Þetta er nokkuð þykkt bréf og þetta eru bréf frá eftirlitsnefndinni og svarbréf og þetta eru nokkuð mörg bréf. Ég ætla nú ekki að fara að lesa þetta upp en þetta er rosalega mikið mál sem stórt
að fara úti og selja og yfirselja sig valdi, allræðisvaldi eftirlitsnefndar með fjármálum sveitarfélaga og það eru fordæmi fyrir því. Álftanes fór undir nefndina 2008 eða 2009 og endaði með sameiningu við Garðabæ. Þar var leið heilt ár þangað til að var gengið til kosninga sameiningu sveitarfélagana og í millitíðinni þá var alræði eftirlitsnefndarinnar eða fjárhagsstjórnarinnar algjört. Vinur minn sem satt þá í bæjarstjórn þar í Álftanes, hann líkti þessu við eins og hann væri bara svona prúðuleikari þar sem væri togað í strengi og hann eða bæjarstjórn og bæjarráð láti lyfta upp og samþykja allt það sem að fjárhagsnefndin allar tillögur sem fjárhagsnefndin kom með. Og bara í millitíðinni þá hef ég núna frá því á síðasta bæjarstjórnarfundi 19. apríl að þá hef ég skoðað þessi mál og hvaða aðgerða sko með samþykktið á þessum tillögum okkar eða þessari tilkynningu og óskum viðræði við eftirlitsnefndina þá hefur það ófyrirsjáanlegar afleiðingar. Vandinn fordæmalaus og það er gott að fara aðeins yfir stöðuna og skoða sveitarstjórnarlögin og hvaða heimildir þau gefa og reyna að glöggva sig á möguleikum afleiðingum þessar óskar ef hún verður. Mér langar að vera svolítið lagalegur og lesa, ég kom með undirbúin að skrifa ræðu sem eftir lagi víst. Samkvæmt ákvæðum 88. greinar sveitarstjórnarlaga hefur fjárhagsstjórn þau áhrif, eða skipan fjárhagsstjórnar, þau áhrif að enga greiðslu má inna af hendi úr bæjarsjóði nema með samþykki nefndarinnar eða fjárhagsstjórnarinnar. Allar ályktanir og ákvarðanir bæjarstjórnar sem hafa útgjöld í för með sér ógild nema fjárhagsstjórn samþykki þær. Ef fjárhagsstjórn hefur verið skipuð skal almennt heimilt að ráðstafa fjármunum sveitarfélagsins vegna lögbundinnar þjónustu sveitarfélagsins, launa sem sveitarfélagið ber að greiða og tengdra greiðslna, aðgerða sem telja má víst að séu nauðsynlegar til að koma í veg fyrir verulegt tjón. Fjárhagsstjórnin getur ákveðið samkvæmt annarri málsgrein og það er að segja 88. greinar sveitarstjórnarlaganna og hvers vegna annarra útgjalda sem hún telur rétt að mæta á meðan að greiðslustöðvun stendur. Því þetta verður örugglega greiðslustöðvun. Að öðru leyti en að framan greinir leiðir skipan fjárhagsstjórnarinnar til að sömu réttaráhrifa og greiðslustöðvun hefur eftir ákvæðum 4. kafla laganna gjaldþrotaskipti og fleira í alltaf 1 ár frá því að fjárhagsstjórnin var fyrst skipuð. Fjárhagsstjórnin heimilt að með samþykki ráðuneytis að selja eignir sveitarfélagsins til lúkningar skuldum að undanskildum þeim eignum sem nauðsynlegar til þess að framkvæma lögskyld verkefni. Með sama hætti getur fjárhagsstjórnin fært verkefni sveitarfélaga til einkaaðila eða leita samvinnu við annað sveitarfélag slíkan rekstur. Þá spyrum við hvaða eignir eru til sölu hjá Reykjanesbæ. Jú, það eru nokkrar. Það getur verið Reykjaneshöfn, við gætum hugsanlega selt hana, en ég kaupandi að henni. Það er ein eign sem kannski margir fjárfestar líta hýru auga til og það á sveitur. Við eigum rúm 50% í því fyrirtæki og það er eina af þeim möguleikum sem að fjárhagsstjórnin gæti tekið til. Samkvæmt ákvæðum 3. málsgreinar 89. greinar sveitarstjórnarlaga getur fjárhagsstjórn, ef bæjarstjórn verður ófyrirséða framtíð ófærum að standa skil með skuldbindingar sínar, ákveðið einhliða að leita nauðasamninga fyrir bæjarfélag. Einhliða nauðasamning skal einungis leita hafi samningar við lánardrottna ekki borið árangur. Erum við ekki þar? Við erum búin að standa í 18 mánuði í samningaviðræðum við lánardrottna, eða kröfuhafa, eins og það heitir á góðri íslensku.
og það hefur ekki borið árangur, það hafa ekki allir samþykkta, meirihlutinn samþykkir kröfuhafana samþykkjara, eða 75% skuldana en 25% eins og kom fram í máli formanns bæjarráðs. Slíkan nauða sem gildir almennar reglur laga gjaldþrotaskipti og fleira eftir því sem við getur átt, en þó þannig að umsjónarmaður nauðasamnings umleitanana lætur ekki greiða atkvæði frumvarp að nauðasamningum. Þannig að við segjum það er fjárhagsstjórn 2, 3 eða 1 sem formaður og hann ákveður, hann setur upp draftar upp einhvern samning og hann þarf ekki að bera það undir kongni prest nema að hann þarf að fara með til dómara og fá það samþykkt þar. Þá nauðasamningurinn komin á. Og stundum held ég það að eftir að hafa fylgst með málinu í gegnum bæjarráð og umræðurnar það hefur verið fastur liður eins og kom fram hér áðan að fastur liður í fundagerðum bæjarráðs, það er viðræður við kröfuhafa. Þetta sé einn fundur frá áramótum sem að þessi liður eru ekki verið á. Þannig að við höfum fylgst með því ágætlega. Það er ekki létt að fara í þessa umleitan við fjárhagsnefndina. Eftirlitsnefnd, að framhaldsögðu þessa ákvörðun að leita ásjár eftirlitsnefndar með fjármálasveitarfélag stór og kann að hafa alvarlegar afleiðingar í för með sér fyrir íbúa Reykjanesbæjar. Lánardrottna, skipan fjármála og niðurstöðu viðræðna við kröfuhafar eru fordómalausar og því verður að taka til fordómalausra ákvarðana. Ákvörðunin fordómalaus. Það er ekkert sveitarfélag þurft að standa í þessari svona ákvarðanatöku. Og ég held að ég hef rætt, það hefur verið frá hausti, ég held að þessi afstaða lífeyrissjóðanna hefur verið ljós alveg frá upphafi. Þeir munu aldrei afskrifa skuldir eða lækka, kannski kemur það svolítið óvart að þeir vil ekki lækka vexti, en það er kannski reikni Excel-skjali á þeim að sem áhættuþátturinn það stór hjá til að lána Reykjanesbæ, en það er stóra þess vegna verður að hafa einhverja premíu á lánunum þar. Þannig að ég hvatti til þess í haust að við færum bara strax undir nefndina vegna að þessi afstaða var laus. Og ég er ennþá þeirra skoðunar og ég held að því fyrr sem við förum og ræðum við erum búin að vera að tala um lausnir. En núna þurfum við að grípa til úrræða sem að nefndinni býðst eingöngu, það er að segja þessi nauðasamningar og því fyrr sem að þeim líkur því betra fyrir íbúa og heill bæjarfélagsins. Árni Sigfússon. Virðulegi forseti, ég vildi þakka Friðjóni fyrir greinargóðar upplýsingar og yfirferð hér á málinu í hans fyrstu ræðu. Þakka honum svo sem ekki fyrir hina ræðuna, en það er ánægjulegt að það er búið að taka tillögu að óska eftir fjárhaldsstjórn fyrir Reykjanesbæ af dagskrá. Það er búið að gera það. Það er tillagan sem hér liggur fyrir. Það er búið að taka þessa tillögu af dagskrá og það er verið að fjalla með einföldum hætti að ræða við eftirlitsnefnd og það er það sem er búið að vera að gera lengri tíma. Það sem að mér finnst menn svona leika svolítið með í orðum er það að hér hefur verið sagt að það sé bara ein leið, það sé bara búið að prófa eina leið. Það sem við getum kallað eina leið er það að það er hugmynd heildarsamkomulag. Það verða nást heildarsamkomulag til þess að við náum þessu fram og það er rétt að af hálfu kröfuhafa þá hefur ekki komið annað til greina. Þess vegna eru menn að tala að það þurfi heildarsamkomulag og þegar það er ekki sjónmáli þá sé málið úti. En það er það eina sem hefur verið
verið gert og fylgt eftir. Það eru engar aðrar samningaumleitanir á meðan þessi yfirlýsing liggur fyrir. Og þetta held ég við skiljum alveg. En mér langar reyndar hér á eftir aðeins að fjalla það, hvað er svona sérstakt í þessu. Ég kannast heldur ekki við, því að samkvæmt þessu bréfi frá lífeyrissjóðunum, þá lýsir það vilja til þess að ræða aðra leiðir og það er alveg ljóst að við þurfum að ná niður skuldum þessa 6,3 milljarða. Það er enginn að efast það. Staðan er erfið og við þurfum að vinna að því. Það er spurning með hvaða hætti gerum við það. Er það gert í gegnum heildarsamkomulag sem virðist ekki verið í sjónmáli eða förum við aðra leiðir að því? Og þá hefur verið hér sagt að það sé búið að ræða margar aðra leiðir, en höfum í huga að af hálfu kröfuhafa þá hefur alltaf verið sagt að það kemur ekkit annað til grein en að allir standi saman að þessari einu leið. Og þetta held ég að ég ekki að koma neinum hér á óvart. En mér langar til þess að ræða aðeins í samhengi við fortíðina, þennan vanda sem við stöndum frammi fyrir. Og sérstaklega þegar hefur komið til umræðu að afhenda fjármálin til eftirlitsnefndar sveitarfélaga. Mér finnst reyndar dálítið óskýrt hér í umræðunni. Hér er tillaga sem er að segja að það er búið að taka þetta mál af dagskrá að færa bæinn til fjárhaldsstjórnar á vegum eftirlitsnefndar, en svona finnst mér aðeins menn tala óskýrt það hvað taki nú við, og ég held að það væri að ræða við eftirlitsnefndina og fara þá yfir stöðuna og kynna þeim stöðuna. Ég veit að eftirlitsnefndin, hún er ánægð með þá þróun sem hefur verið hér á málum. Við höfum staðist allar þær kröfur, allar þær vörður sem við settum í samstarfi við eftirlitsnefndina. Þannig að ég trúi því að eftirlitsnefndin telji að bæjarfélagi geti vel unnið áfram að þessum verkefnum án einhverja sérstakra tilkomu. En þó ætla ég að fjalla annað hér á eftir sem að því tengist. En þessi stað okkar á sér langan aðdraganda. Og við vitum að vandi okkar samfélags strax aldamótin 2000, hann var mikill. Við byggðum á samfélagi sem hafði stærsta vinnuveitandan herinn, atvinnulífið að öðru leyti tiltölulega einhæft, stór fiskveiðiskip sem voru hér áratugum áður, þau voru farin, fóru norður og þar með ígildi veiðikvóta, þannig að þetta hvarf út úr samfélaginu og það hafði sitt að segja. Við vorum í samfélagi þar sem að grunnskólanir okkar voru í hópi með lægstu meðalengunir á landinu í samræmdu prófum. Það er í kringum árið 2000. Það sem verulega vantaði upp á gatnakerfið væri viðunandi, muniði Hafnargötuna eða strandlengjuna. Sjór flæddi inn í kjallara á Hafnargötu. Sjórinn hann marði árlega úr landinu alla leið inn í innri Njarðvík. Og menn voru sammála að það þurfti að snúa vörn í sókn. Það þurfti að fjárfesta í samfélaginu til að hingað myndi fólk vilja koma og búa og skapa okkur sjálfum í þessu samfélagi góðar aðstæður, skapa samfélag þar sem að umhverfi væri til fyrirmyndar, þar sem skólar væri til fyrirmyndar, þar sem menningin blómstraði, þar sem atvinna stæði í styrkum fótum og fólk fengi góð laun fyrir vinnu sína, ekki lágmarkslaun. Á þessu byggði stefna okkar sjálfstæðismann. En leiðin að þessu markmiði var erfið. Því hér hafa árabil verið einnar lægstu skatttekjur á landinu. Það er að stór hluti íbúa bjó við léleg laun, stór hluti þeirra starfsmanna sem höfðu hærri laun og störfuðu hér, þeir bjuggu annar staðar, ýmist á Kananum eða í kringum alþjóðaflugvöllin. Sá hópur bjó á höfuðborgarsvæðinu. Stærri hluti lágtekjufólks, hann bjó hér, tekjur voru lágar en skuldir háar. Og svona skuldahlutfall sem menn voru nú ekki búin að finna upp árið 2000 og 2002, en það er mismunur á árstekjum, reglulegum árstekjum og heildarskuldum sveitarfélags. Það var aldrei í umræðunni við stofnun Reykjanesbæjar 1994 og ekki heldur næstu 18 ára eftir. En hefðu hort á þær tölur, þá var ljóst að skuldahlutfall bæjarins var 270% árið 2002. Þegar breytingar voru gerðar á fjárhagslýsingum og fjárskilum sveitarfélaga, svo auðveldara var að bera þau saman.
Þannig að það lá í augum uppi að ef við vildum styrkja þessar stoðir sem ég hef nefnt, þá þurfti að fjárfesta í samfélaginu. Það þurfti að byggja leik- og grunnskóla og vanda til innra starfs þeirra. Það þurfti að byggja varnir við ströndina, bæta gatnakerfið, fjölga göngustígum, auka gróður og græn svæði, skapa íbúum góða aðstöðu til íþrótta og menningar, unglingum sérstaka aðstöðu til íþrótta og menninga, öldruðum félags- og þjónustumiðstöð og nú síðast hjúkrunarheimili og gera samfélagið eftirsóknarvert að búa hér. Ekki síst vildum við leggja grunn að sterkum atvinnufyrirtækjum með því að styrkja Höfn og leggja grunn að atvinnulóðum í Helguvík. Og það lá einnig í augum uppi að til þess að gera þetta þá varð sveitarfélagið að byggja á lánum. Leið og við vildum sýna fram á hvernig fjárfestingarnar myndu skila sér tiltölulega fljótt og endurgreiðsla lána gæti hafist. Og það var lagt í þessar fjárfestingar og þær byggða stóran hluta á þessum lántökum. Og samhliða þessu þá urðu breytingar á eignarhaldi hafna, hitaveitunar og fasteigna sem höfðu áhrif á fjárhag bæjarins. Reykjanesbær gerðist meirihluta eigandi í HS veitum þegar önnur sveitarfélög í nágrenninu seldu sig nánast alfarið út úr hitaveitu Suðurnesja og báðum þáttum. Við stóðum eftir með Helguvíkur Höfn þegar að önnur sveitarfélög í nágrenninu stigu frá hafnarsamlagi Suðurnesja og þar með skuldum til fjárfestingar í Helguvík. Við héldum eftir HS veitum sem öðru af þeim fyrirtækjum sem kom út úr skiptingu hitaveitunar í samkeppnisfyrirtæki og samfélagsfyrirtæki og nágrannasveitarfélög þau losuðu sig við hluti sína og fengu miklar tekjur fyrir. Með meiri hlutaeign í HS veitu fór allur efnahagsreikningurinn inn á okkar borð með tilheyrandi skuldaaukningu sem menn gjarnan tala og einnig með þá viðunandi tekjum. Við héldum áfram með Helguvík og nú undir merki Reykjaneshafnar með tilheyrandi skuldum, fjárfestingum og lántökum. Og þegar að litið yfir samfélag okkar, þá getum við margt verið mjög stolt. Margt hefur okkur tekist vel á þessum tíma. Skólarnir okkar eru nú til fyrirmyndar öðrum sveitarfélögum, bæði leikskólar og grunnskólar. Umhverfið hefur tekið miklum stakkaskiptum. Íþróttaaðstæður á við það besta sem býðst hér og unglingarnir hafa sérstöðu og félags- og þjónustumiðstöð aldraðra og hjúkrunarheimili eru í fullu starfi. Og íbúahverfin sem við byggðum, þau ber ekki einkenni háhýsa í fjölbýli líkt og nágranna sveitarfélögin, nágrann okkar í Hafnarfirði og Kópavogi, heldur einingar þar sem ungar fjölskyldur hafa betri aðstöðu til að búa í sérbýli. Þetta voru áherslurnar. Og hér er fjölskylduvænt samfélag. Hér er gott að búa og eftirsóknarvert, enda flykkist fólk hingað til okkar, svo íbúafjölgun er langt umfram landsmeðaltal. Við sjáum 7% íbúafjölgun bara frá 2012, 35% fjölgun íbúa frá 2002 og þessi aukning hefur kallað á ný hverfi, gatnakerfi og tilheyrandi þjónustu og sérstaklega síðustu 10 ár með svona 3 ára hlé í hruninu. Gleymum þessu ekki í þeirri umræðu sem að nú á sér stað fjármál Reykjanesbæjar. En þótt að við höfum margt náð gríðarlegum árangri, þá hafa fjárfestingarnar skilað sér mun hægar en við gerðum okkur vonir Og þar liggur vandinn. Þar liggja mistökin á okkar hálfu, að minni hálfu, svo ég taki þetta nú alla leið að mér. Ég var sannfærður að uppbygging í Helguvík myndi skila sér mun fljótar og við sæjum sterkari tekjutölur með auknum íbúafjölda og auknum tekjum íbúana. Það eru margir vitrir eftir á og hollt að vera vitur eftir á en á þeim tíma sem við byggðum upp, þá var ekki annað en að ætla að áætlanir myndu ganga eftir, rétt eins og góð samfélagsins staða gekk eftir, skólar, umhverfi, íþróttir, menning, íbúabyggð og svo framvegis. Það gekk eftir. Og ég hef ekki fengist mikið við að kenna öðrum í lífinu. En við gerum okkur all grein fyrir þeim töfum sem urðu á uppbyggingunni og margt er það erfið pólitísk andstöðu saga. Saga Helguvíkur er þakin hindrunum, ríkisstjórnin sem ekki samþykktu orkuuppbyggingu eða orkusamninga, stórfyrirtæki sem drógu samninga, heltust úr lestinni og önnur kom í þeirra stað, sveitarfélög á svæðinu samþykktu ekki lagnalínur, menn þekkja sögu álvera og kísilvera. Þetta er barátta sem hefur staðið yfir frá
2006 og nú á 11. ár. Við höfum staðið við okkar í fjárfestingum en tafir á framkvæmdum á mörgum þáttum ákvarðana ríkisins með ólíkar ríkisstjórnir, nágranna sveitarfélaga, fyrirtækjana sjálfra, ekki síst alþjóðlegar kreppu frá 2008, þær hafa haft sitt að segja. En við tökum það á okkur. Þessar tafir hafa kallað á endurfjármögnun dýrra lána hafnarinnar, ítrekað, sem nú þrengja verulega að okkur. Og í kjölfar hafnarinnar þá hvar varnarlið á brott aðeins á 6 mánuðum, 1100 manns mistu vinnuna, ýmist starfandi beint hjá varnarliðinu eða í störfum sem tengdust þjónustu við þá og starfsmenn þess, og stór hluti af þessum hópi bjó í okkar sveitarfélagi. Þetta þekkjum við. En þegar áföll verða í öðrum samfélögum á landinu, þá hefur ríkið, hvort sem þar eru samfylkingamenn, sjálfstæðismenn, vinstri grænir eða hverjir sem þar eru, þá hefur ríkið hlaupið undir bagga með beinni fjárhagslegri aðstoð. Að ekki sé nú minnst á beina styrki til hafnarmannvirkja eða jarðganga eða fjárfestinga, líkt og gert hefur verið fyrir norðan og austan. En ekki hér. Að minnsta kosti ekki enn. Og þetta stærsta einstaka atvinnuáfall í sögu okkar, í sögu þjóðarinnar, það var eitthvað sem við þurftum sjálf að bera, varnarliðið. Og enn ekki ljóst hvort við njótum þeirra 10 eða 12 milljarða sem fást fyrir eignir varnarliðsins sem ríkið fékk gefins við brotthvarf hersins. En það þó alveg ljóst að Ásbrú nú að koma inn með fasteignagjöld, mikið hótel með 3-földum gjöldum. Bæði mikil fasteignagjaldaukning og tekjur á íbúum sem að koma til vinnu á flugvallarsvæðinu og munu búa þar, að auki miklar sölutekjur til ríkisins af fasteignum sem það fékk gefins, og við gerum kröfu að komi inn á okkar svæði, fjármunir af því. Tækifærin eru mikil og það sem betra þau eru að raungerast loksins. Og þriðji vandinn, hann tengist auðvitað efnahagshruninu eins og allir fundu fyrir, en hann tengist því að eignarhaldsfélagi fasteign sem við eigum í dag, stundum eins og við tölum við eigum ekki, það eru hins vegar kröfuhafarnir að baki fasteign, þeir sem lánuðu fasteign sem við erum að semja við, en sú staða að þarna voru erlend lán, þau komu mjög illa við okkur. Lán fyrirtækisins byggðu á þessum erlendu gjaldeyri og voru að langstærstu hluta aldrei leiðrétt, skuldir okkar stór jukust við þetta og hafa í raun enn ekki verið leiðréttar. Þetta eru erlend lán sem erlendir vogunarsjóðir áttu í hruninu og ríkið hefur nú náð heildarsamningum að taka yfir með verulegu niðurfellingu. Líka þessi lán sem á bakvið Glitni og á bakvið fasteign. Þessi lán eru komin til ríkisins í dag og það ríkið sem fékk þessa miklu niðurfellingu skulda. Nákvæmlega sömu aðilar. En það ekki búið að semja við okkur. Þess vegna vildi ég tengja það ríkinu og ábyrgð ríkisins á þessum stað. Skuldir okkar, þær hafa stóraukist, ríkið komið með þetta í hendurnar og það í raun gerir þá þessa kröfu að við verðum að ná heildarsamningu við alla kröfuhafa áður en þeir komið að málinu. Ég minnist þess ekki að þessir erlendu vogunarsjóðir þegar þeir voru að semja við ríkið að afhenda þeim og stórlækka skuldatöluna, að þeir hafi gert á kröfu að allir aðrir kröfuhafar á ríkið þyrftu að lækka sínar kröfur. Þetta sérstakt. Og þannig eru hlutir sem við teljum að þurfi að ganga fastar á ríkið. Ríkið skýlir sér núna á bakvið Glitni og hleypur til og segir að við komum ekkert að þessu fyrir en allir eru komnir að borðinu. Og mér finnst ekki sjálfgefið að leggja að jöfnu erlenda vogunarsjóði og íslenska lífeyrissjóði. En í þessari heildarkröfu þá verið að gera það verið að gera kröfu allir færi niður sínar kröfur. Og ég tel að við hér bæjarfulltrúar, og veit við höfum rætt þetta, eigum að ganga fastar fram í að þetta verði
þetta verði leiðrétt, að spyrja, ætla ríkið ekki að láta sveitarfélagi njóta sömu samninga og það sjálft fékk. Og ég trúi ekki öðru. Þess vegna er kannski hægt að taka þetta út úr þessu samhengi sem við höfum verið að vinna málin í og ganga beint á ríkið og spyrja, eru þið til? Það er annað sem heitir Íbúðalánasjóður. Hann hefur ekki heldur vilja semja við okkur, en hann er að semja við fasteignafélög hér út í bæ. Við erum hér að veita félagslegar íbúðir og byggja þær upp. En Íbúðalánasjóður í eigu ríkisins hefur ekki viljað ræða við okkur neina slíka þætti. Þetta hljóta vera þætti sem við erum sammála að halda áfram og ég veit að menn hafa nefnt við mig hér úr meirihlutanum og auðvitað erum við saman að ná þessu fram. Skuldahlutfallið. Þetta er það sem við erum öll að glíma við. Og ég er að segja að þessi 150%, Reykjanesbær hefur aldrei náð því í sögu sinni. Skuldahlutfallið 150%. En við höfum náð góðum árangri og það sem við eigum eftir að ræða betur hér í dag þegar það kemur að seinni hluta umræðum ársreikning, það sýnir að það hefur verið vel að verkum staðið hér og það er verið að ná þessu hlutfalli hratt niður, rétt eins og kemur fram í bréfi lífeyrissjóðanna og hér var lesið upp úr að þeir lýsa í raun og veru, hljóta vera að lýsa ánægju með það að það gengur langt betur heldur við þorðum að fullyrða og spá til bara rétt fyrir síðustu áramót. En kæru bæjarfulltrúar, þetta er það sem við þurfum að fara sameiginlega yfir á næstu vikum. Þetta er það sem ég tel að sé eitthvað sem við getum rætt og getum breytt takt í til þess að ná árangri, en vissulega skulum við ekki gera lítið úr því að það þarf að ná þessum skuldum niður og það þarf að færa niður skuldir. Við þurfum að ná þeim samningum, rétt eins og ríkið náði þeim samningum, þá eigum við að geta náð þeim samningum, sérstaklega þegar að ríkið er nú orðin í raun samningsaðilinn. Og þess vegna erum við ekkert að gefast upp. Þess vegna eru mörg tækifæri til þess að vinna. Og aðeins þetta. Það þýðir enga hatursfulla umræðu þetta. Við erum í sama liði. Og þótt það séu alltaf til einstaklingar sem vilja ekki hafa það þannig, vilja frekar nærast á skammaryrðum, fúkyrðum, yfirlýsingum að menn séu asnar, hún er að drulla upp á bak eða hvað við segjum, þaðan á sterkari lýsingum, sem ekkert gera annað en að herða á andstöðu og hatri. Við vinnum ekkert á því. Við erum í erfiðri stöðu, skulum viðurkenna stöðuna, skulum viðurkenna ábyrgðina. Ég er að skýra mína hlið og okkar hlið á því hvernig þessi þróun varð, en við eigum líka tækifæri til þess að ná þessu upp, því að það eru svo mörg verkefni sem eru að raungerast núna og munu geta hjálpað okkur í þessari stöðu. Þannig að ég heiti á ykkur og er þessum ánægður með að þetta mál sé tekið út af dagskrá, að fara til fjárhaldsstjórnar, sýnum fram á leiðir, hverjar eru okkar kröfur, ræðum það við ríkið og náum saman þetta mikla verkefni að geta náð skuldunum niður, byggjum áfram á öflugu og góðu samfélagi. Kristján Jóhannsson. Forseti, bæjarfulltrúar, góði gestir. Mér finnst eins og ég hafi nú heyrt þessa ræðu einhvern tímann áður frá fyrrverandi bæjarstjóra. Hann skautar að minnsta kosti svolítið snyrtilega í gegnum staðreyndir málsins. Vissulega má fara alveg aftur til brotthvarf varnarliðsins til þess að setja þetta allt saman í samhengi. En það er kannski það sem hefur komið hér fram hjá
bæjarfulltrúum Sjálfstæðisflokksins og Framsóknar að menn sé að tala nýjar leiðir. Það er búið að ræða, eins og hefur komið fram, í 18 mánuði og það er ekkert bara búið að vera að tala eina leið. Það eru margar leiðir uppi. Við erum í dag að leggja fram ársreikninga bæjarins sem að sýna viðsnúning í rekstri og eins og hefur komið fram þá skulum við ekki gleyma því að þessi viðsnúningur er til kominn. Hann er kominn til vegna mjög sársaukafullra aðgerða bæjar yfirvalda, hækkun útsvars, lækkun launa. Það er búið að skerða þjónustu á sumum sviðum. Og ég þarf ekkert að fara neitt mjög langt aftur til að minna bæjarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins á það. Þeir voru nú ekkert sérstaklega að styðja við þar aðgerðir hér í upphafi. Svo því sé nú haldið til haga líka. Menn lögðust hér gegn launalækkunum og vildu reyna aðra leiðir. Ég get líka minnt ykkur á það að þið lögðu fram ársreikninga hér á kosningaárið þar sem að A-hluti bæjarsjóðs var í hagnaði en því miður var B-hlutin í lítilegu ójafnvægi. Þetta var svo boðskapur sem þeir slengduð fram hér í kosningabaráttunni. A-hlutin er í lagi, ef við erum vissulega í vandræðum með B-hlutanum, við þurfum að taka þær til. Það var ekki lagt fram hér neinar tölur það hver mikið bæjarinn skuldaði. 40 milljarðar. 40 milljarðar. Það var ekkert verið að ræða það í kosningabaráttunni, en íbúar þessa bæjar báru þá gæfu til þess að kjósa ykkur frá völdum og kusu hér nýjan meirihluta. Og hann fékk það í arf að hefja uppbygginguna. Það leit allt rosalega vel út. Bærinn hefur vissulega tekið stakkaskiptum, hann hefur verið fegraður. Menn lögðu hér nýja hafnargötu, en í öllu góðærinu voru samt stórkostlega langtökur til þess að fjármagna þetta allt saman. Við skulum ekki gleyma því að þegar bærinn seldi hlut sinn í hitaveitunni, þá kom einhverjir milljarðar í pottinn. Hér var stofnaður framtíðarsjóður Suðurnesja, framtíðarsjóður Reykjanesbæjar eða uppbyggingarsjóður, ég man ekki hvað hann hét. Hann er ekki til lengur. Við skulum heldur ekki gleyma því að það var ekki bara Reykjanesbær sem fékk á sig grunnskólan og þurfti að innsetja þá og taka málaflokkinn yfir. Það var ekki bara Reykjanesbær sem tók að sér rekstur grunnskólan. Það voru sveitarfélög á landinu sem tók að sér rekstur grunnskólana. Og við skulum heldur ekki gleyma því að það eru fleiri sveitarfélög sem hafa fegrað og lagað til í kringu sig án þess að setja allt heila klappið á hausinn. Jafnvel við brotthvarf varnarliðsins 2006, þá fóru menn ekkert að slaka á, menn héldu bara áfram. Sjáuðu ekki veisluna, sagði góður maður. Sjáuðu ekki veisluna, við skulum bara halda áfram. Við skulum bara halda áfram að fjárfesta og hafa þetta bara partí í gangi. Því það er svo miklu skemmtilegra það sem er partí, heldur en þegar menn þurfa að fara að vakna upp og taka til. $40 milljarðar er það sem að núverandi bæjaryfirvöld þurfa að taka til. Skuldum var hagrætt, hent á B-hlutann, á höfnina og Helguvík. Ef þetta er svona einfalt mál, af hverju hafið þið ekki fengið samflokksmenn ykkar í ríkisstjórninni til þess að kippa þessu bara í lag? Þetta átti að vera svo einfalt mál, var það ekki? Við getum alveg endalaust haldið áfram og talað um það að hér hafi verið við völd slæm ríkisstjórn sem hafi sett allt á hold. En ég held fyrst og fremst að hér hafi verið slæmur meirihluti í nokkuð mörg ár, sem aldrei tók tillit til ábendinga minnihlutans það að það væri verið að leggja fram fjárhagsáætlun sem stæðist ekki skoðun. Það var haldið áfram. Það var haldið áfram að leggja fram fjárhagsáætlanir sem síðar kom í ljós að voru ekkert í lagi. Af því menn voru alltaf í leikritinu. Hér var einu sinni haft á orði og hent gaman að hver bíltúr sem að umhverfisformaðurinn
með sviðsstjórunum fær í kostaði bæinn ekki undir 2 milljónum. Því það var svo gaman. Hér var svo gott að búa. En það hefur alltaf verið gott að búa hérna og líka fyrir árið 2002. Hér hefur alltaf verið gott samfélag. Það var gott samfélag í Njarðvík og það var gott samfélag í Keflavík. Jafnvel þótt að hér hafi mátt vissulega taka til hendinni í umhverfismálum. En eins og ég sagði áðan, það eru fleiri sveitarfélög sem hafa tekið til í kringum sig án þess að setja allt á hausinn. Og þá standa menn frammi fyrir því, hvað ætlum við að gera? Ætlum við að reka þetta sveitarfélag áfram á hæsta mögulega útsvari á íbúðana? Ætlum við að halda áfram að reka sveitarfélag til ársins 2022 og það er enga lánalínur opnar. Það er ekkert hægt að byggja upp. Hér er ekkert hægt að framkvæma. Og það býður okkar það verkefni að þurfa að byggja upp. Því blessunulega þá erum við að fá fjölgun íbúa í þetta sveitarfélag. Það er miklu betra atvinnuástand hér núna heldur en hefur verið langa hríð. En það er vissulega ýmislegt að varast í þeim efnum, því það er ekkert gagn í því að hrúa hér inn endalausum láglaunastörfum. Við þurfum líka að byggja upp góð störf og við þurfum að koma því þannig fyrir að við sjáum fyrir endan á þessu vandamáli. Og það er það verkefni sem meirihluti bæjarstjórnar Reykjanesbæjar hefur staðið frammi fyrir frá síðustu kosningum. Það er að hefja uppbygginguna á nýjan leik, en til þess þurfa menn að klára ákveðin fortíðarmál. Og það má fara einhverja leiðir í því. Menn hafa hér lagt fram ótal tillögur til kröfuhafana, lífeyrissjóðanna. Og við skulum ekkert gleyma því að þótt lífeyrissjóðarnir vilji ekki afskrifa hjá Reykjanesbæ þá hafa þessi sömu lífeyrissjóðir afskrifað 10 milljónir til bankana. Menn hafa verið að leggja hér að jöfnu Garðabæ, Álftanes og Reykjanesbæ. Álftanes gat þó minnstu kosti samin að Skarðabæ. Það var kannski ólíku saman að jafna. Álftanes fór á hausina því þeir byggðu allt á dýra sundlaug. En það var líka ákveðin óstöðn í gangi. Ég ætla ekki að fara út í það. Við verðum sjálf að koma okkur út úr þessum vandamálum sem eru fortíðarvandi. Skuldir Reykjanesbæjar er ekki til komnar vegna þess að varnarliðið hvarf úr landi. Og kvótinn var farin löngu áður en Árni Sigfússon settist hér í stól bæjarstjóra. Þannig að við þurfum nú ekki að fara svo langt aftur. Ég held að Sjálfstæðisflokknum væri hollt, eins og hann er kannski aðeins byrjaðar á, að einfaldlega bara viðurkenna vandamálið. Hér voru menn bara alltaf að byggja skýjaborgir og fjármögnuðu það með lántökum. Það var bara ósköp einfalt og ég ætla bara að leyfa mér að halda því fram. Ég veit að félagar mínir í Sjálfstæðisflokknum er ekkert sammála því. Það voru ekki alltaf forsendubrestur í áætlunum sem að gera það verkum að hér fór eins og fór. Kannski var það bara einfaldlega vegna þess að rekstur bæjarins var ekki nógu góður. Þeir fengu hreinan meirihluta kannski einum og oft. Aðhaldi var ekkert. Ég er sammála því sem að kom hér fram í máli Kristins Jakobssonar bæjarfulltrúa. Þetta er vissulega fordæmalaus ákvörðun. Og hún er ekki léttvæg. Hún er ekki léttvæg fyrir meirihlutann að stíga þau skref að tilkynna eftirlitsnefndum fjármál sveitarfélaganna hvernig komið er. Við verðum síðan að ráða í framhaldi hvað gerist eftir það. En þannig er staðan og við höldum áfram að tala um þetta í einhver tíma. En ég ætla að biðja menn um að ræða þetta þá kannski á þeim nótum að við erum að reyna að leysa vandamál og virða það meirihlutanum til tekna að hann hefur vissulega með hópi sérfræðinga unnið í þessum málaflokki og menn er ekkert að gefast upp langt í frá. Við höfum 2 ár eftir að kjörtímabilinu og við ætlum að klára þetta. En það gæti hugsanlega verið ákveðin þæging í því fyrir Sjálfstæðisflokkinn að hér sé kyrrstaða og hér sé ekki hægt að byggja upp. Þetta er pólitík.
það gæti bara alveg farið svo að þetta myndi reddast. Við þyrftum bara ekkert að fá neinar afskriftir. En ég held að það sé ekki að fara að gerast. Því miður. Magnea Guðmundsdóttir. Forseti, bæjarfulltrúar og góðu gestir. Það hafa verið fluttar langar ræður hér í þennan eftirmiddag og auðvitað er staðan okkar alvarleg og við fengum ábendingum að brýna þessu raustina, takk fyrir. En þannig að við gerum okkur sjálfsögðu öll grein fyrir stöðumála og ég vil þakka Árna Sigfússyni fyrir hans innlegg hérna. Eins og Árna er von og vísa að þá var hann alltaf diplómatískur og sjálfsögðu viljum við vinna með meirihlutanum eins og við höfum gert. Og mér fannst það tiltölulega ómaklegt af Kristjáni Jóhannssoni að gefa það í skyn að við hefðum ekki staðið með meirihlutanum að sókninni og þeim aðgerðum sem hafi verið unnið að undanförnum árum og undanförnum 2 árum og þar sem við höfum sýnt mikinn samstarfsvilja í verki og meðal annars að Kristján hefur kannski ekki verið á þeim fundum þar sem að fjárhagsáætlanir voru samþykktar bæði sem sagt í lok árs 2014 og 15 fyrir þá árum 2015 og 16 en þá er það raunverulega í fyrsta sinn í sögu Reykjanesbæjar sem að minnihlutinn samþykkir fjárhagsáætlanir. Og aðeins varðandi góð störf sem að Kristján réttilega kom inn á að við þurftum að byggja undir að þá hófst sú uppbygging fyrir nokkuð mörgum árum og þess vegna einmitt höfum við verið að vinna að uppbyggingu í Helguvík og þau eru ástæður fyrir því að sú uppbygging hefur dregist á langinn. Kannski fóru menn aðeins fram úr sér en hins vegar að þá gat enginn, ég held að sá maður væri nokkuð ríkur sem hefði séð fyrir efnahagsun og mikið af þeim áföllum sem hafa dunið yfir. Takk fyrir. Guðni Birna Guðmundsdóttir gerir sjálf. Forseti, bæjarfulltrúar og góðu gestir. Aldrei nokkuð tíman hefur sveitarfélag af okkar stærðargráðu staðið frammi fyrir eins miklum fjárhagserfiðleikum og við erum í dag. Þegar núverandi meirihluti bæjarstjórnar tók við árið 2014 vissum við að staðan væri slæm en að staðan sýndi að sveitarfélagið okkar væri 40.000 milljónum í mínus er verri staða en nokkur okkar hefði gert sér í hugarlund. Orsökin fyrir þessari slæmu fjárhagsstöðu er einföld. Í mörg ár var farið of geyst í framkvæmdir, tekið of mikið af lánum og byggt upp of hratt með við getu. Þetta er orsökin. Sjálfstæðismenn sem fóru með meirihlutavöld í Reykjanesbæ í 12 ár vilja meina að ástæðan fyrir þessu ástand okkar sé meðal annars vegna þess eins og Árni Sigfússon kom inn á áðan að bandaríski herinn yfirgaf okkur árið 2006. Hér var fjármálahrun árið 2008. Lögin skuldamiðuð sveitarfélag voru sett árið 2012. Og hér var verið að byggja upp metnaðarfullt sveitarfélag. En ef við förum aðeins yfir þetta, varnarliðið yfirgaf ekki bara Reykjanesbæ. Varnarliðið yfirgaf allt Ísland, öll Suðurnesin. Fyrir utan það atvinnuleysistölur á Suðurnesjum fóru fyrst að hækka í lok árs 2008, ekki mitt ár 2006. Fjármálahrunið hafi áhrif á allt Ísland, ekki bara Reykjanesbæ. Það er skylda sveitarstjórnarmanna að geta brugðist við slæmu ástandi. Það er ekki ákjósanlegt og varla löglegt að stefna sveitarfélagi það mikla skuldir að sveitarfélagi sé það spennt til hins ítrasta og ekkert megi út að bregða. Bæjarfulltrúi Böðvar Jónsson kom fram í viðtali við RÚV fyrir nokkrum vikum síðan og sagði eitthvað á það leið að fólk megi ekki gleyma að lögin voru sett árið 2012 en fram að því hefði bara verið að byggja hér upp öflugt sveitarfélag. Ég spyr bara, hversu öflug ætlum við eiginlega að vera? Finnst sjálfstæðismönnum það að vera eðlilegt og forsvaranlegt að Reykjanesbær skuldi svo mikið að það svari tilganginum að við séum öflug? Er ekki hægt að byggja upp öflugt sveitarfélag án þess að skuldsetja sig fyrir 40.000 milljónir?
Ég bara spyr. En varðandi höfnin okkar. Það eru 11 lífeyrissjóðir sem skilgreina minni hluta kröfuhafa Reykjaneshafnar. 11 lífeyrissjóðir sem neita niðurfellingu skulda og neita skilgreina skuldavanda Reykjanesbæjar. Við erum ekki fyrirtæki eða samtök, við erum sveitafélag. Við erum 5. stærsta sveitafélag Íslands og aldrei nokkuð tíman hefur sveitafélag á okkar stærðargráðu staðið fram fyrir eins miklum fjárhagserfiðleikum og við erum í dag. Þessi sömu lífeyrissjóðir eða hlutaðum gátu afskrifa á sínum tíma hluta skuldum fyrir Álftanes en þeir vilja ekki afskrifa skuldir fyrir Reykjanesbæ. Ef við víkjum okkur aftur af sveitarstjórnarlögunum sem voru sett árið 2012 þá hugsa ég það að þessi lög voru eflaust nákvæmlega sett vegna þess að innanríkisráðuneyti Íslands gerði sig grein fyrir hversu skuldsækin mörg sveitarfélög voru orðin og urðu að setja einhverjar hömlur á þau. Við eigum ekki sem sveitarstjórnarfulltrúar að mótmæla því sem okkur finnst ósanngjarnt af innanríkisráðuneytinu og Alþingi Íslands. Við eigum ekki að argast út í það að það sé ósanngjarnt að það sé verið að setja okkur hömlur. Við förum eftir lögum og reglugerðum sem okkur er sett og við eigum að iðka sanngirni og ábyrgð í meðhöndlun á skattfé íbúa okkar. En að höfnin aftur. Helguvík er ekki típisk höfn eins og smábáta Löndunnarhöfn, hún er iðnaðarhöfn. Skuld hafnarinnar í dag er 7,5 milljarð. Fyrir tæpum 3 vikum átti höfnin að greiða 159 milljóna króna afborgun af láni en gat það ekki þar sem eigið fé hafnarinnar var neikvætt tæpa 5 milljarða. Á þessu ári 2016 eru afborganir á höfninni 2,1 milljarður. Til ársins 2020 á næstu 4 árum þá Reykjanesbær að klára framkvæmdi við höfnina sem kostar rúmlega 2,7 milljarða. Eins og staðan er í Reykjanesbæ í dag erum við að borga það bil 3 milljónir í vext á dag af skuldum okkar og því kristaltært að Reykjanesbær getur engan veginn bjarga Reykjaneshöfn með því að borga skuldir hennar. Það sem við greiddum ekki á umræddri skuld er Reykjaneshöfn formlega komið í greiðsluþrot. Staðan okkar er einföld. Ársreikningur Reykjanesbæjar sem við kynnum núna og kynntum í síðustu viku er besti ársreikningur í fjölda ára og er tilkomið vegna sparnaðar, lækkun á launum ásamt því að stórlega hefur verið dregið úr framkvæmdum bæjarins. Íbúar og starfsmenn bæjarins hafa fært mikla fórnir til að ná þessum árangri og þeim ber að þakka. Reksturinn er að batna en skuldirnar okkar eru svo hrikalegar að rekstrarhliðin bliknar við hliðina á henni. Meira segja nú þegar við skilum þetta góðum ársreikningi þá eigum við ekki fyrir afborgunum vegna skuldasöfnunar undanfarin áratugs. Við erum raunsæ á vinnu okkar, tíma okkar og velferð íbúa okkar. Við höfum verið í hálft ár að ræða við kröfuhafa hafnarinnar og það er engin forsenda til að bíða lengur. Við verðum að horfast í augu við vandann og taka á honum núna, ekki fela honum með því að breyta viðmiðun og skjóta honum fram til barna okkar til að greiða síðar. Okkur vantar hjálp úr þessu kafi sem við erum komin í og við munum gera allt í okkar valdi til að hjálpa eftirlitsnefndinni á allan hátt til að fara yfir restina af okkar málum. Við verðum að bregðast við að ábyrgð fyrir hönd íbúa okkar, fyrir hönd útvarpstekna þeirra sem eru þar hæstu í landinu og fyrir hag íbúa okkar til framtíðar. Takk fyrir. Elínrós Bjarnadóttir. Virðulegur forseti, bæjarfulltrúar og aðrir gestir. Það er mikilvægt að dvelja ekki í fortíðinni, heldur þurfum við að horfa fram á veginn og finna lausnir. Það er einmitt það sem við höfum verið að gera og mikilvægt að við höldum því áfram. Það var sannarlega margar hugmyndir legið á borðinu, en þrátt fyrir það þá höfum við ekki náð lendingu. Við erum ekki náð neinum árangri í viðræðum við ákveðna kröfuhafa og spurning hversu lengi við getum látið þessar viðræður sem engum árangri hafa skilað ganga. Ekki okkar vegna, heldur íbúanna vegna. Við þurfum að finna einhverja lausn og erum sannarlega búin að reyna.
Ætlum við að láta þetta ganga eins næstu 18 mánuðina? Ætlum við að halda áfram að koma með hugmyndir í tugadali sem eru svo bara slegnar út af borðinu? Að mínu mati þá er það ekki hægt. Ekki okkar vegna, heldur íbúana vegna. Svo í mínum augum þá erum við ekki að fara að halda áfram neinum viðræðum við kröfuhafa. Það er mikilvægt að við förum til eftirlitsnefndar, eigum viðræði við þá, sem verða það vonandi til þess að við komist til botns í þessu máli. Sem fyrst. Við getum ekki dregið þetta endalaust á langinn og látið íbúa gjalda fyrir það. Takk fyrir. Árni Sigfússon. Virðulegi forseti, að hafa þetta stutt, en ég verð hreinlega að segja, ég skil ekki alveg umræðuna, en náttúrulega eflaust bara þannig að Guði gerðu þá. Ég skil ekki hvernig hægt er að leggja fram tillögu sem segir að þeir bara taka upp viðræður við nefndina sem reyndar við erum stöðugt í eða fulltrúar á okkar vegum eru stöðugt í viðræðum við nefndina og það er að ræða það hafi ekki gengið þessi aðferðafræði sem við höfum sett fram og heyra í þeim hljóðið. Hér finnst mér hins vegar bæjarfulltrúar tala eins og það eigi að fara að gera eitthvað allt annað. Það eigi ekki að halda áfram viðræðum við kröfuhafa. Ég var að nefna ríkið sem kröfuhafa. Það eigi bara ekki að halda áfram viðræðum. Það eigi ekki að halda áfram viðræðum við Íbúðalánasjóð. Ég verð að segja, ég botna ekki í þessu. Við höfum talið að við værum að fara að samþykkja hér þessa tillögu sem að liggur á borðinu. En einhvern veginn lesi allt annað út úr þessum lýsingum. Stundum finnst mér eins og ræður séu hér fluttar sem að hafi átt að flytja þegar menn voru að leggja til að við ætluðum að leita til fjárhaldsnefndar. Mér finnst eins og menn séu að mæta hér og byrja bara á þeirri ræðu, smá breyting, en það er tónnin í þessu. Mér finnst við vera að taka aðra ákvörðun hér í dag. Og annað sem að mér þykir leitt, mér finnst það og ég skal nú alveg viðurkenna, ég allavega í fortíðinni gat alveg beitt þeim leik, en mér þykir það miður þegar við eigum að vera að reyna að starfa saman, að það sé verið að setja hér fram svona upphrópanir. 40 milljarða vandi, 40.000 milljónir. Hvað er það? Hvar eru skuldir HS Veitna? Hver er að halda því fram að skuldir HS Veitna séu sérstakur vandi? Þetta er vegna þess að við eigum meiri hluta í HS Veitum, vegna þess að við keyptum meiri hluta í HS Veitum og þær eru settar inn í samstæðum. Hver er að tala um það að skuldir hafnarinnar meira að segja, að þorri þeirra skulda sem nefnd er, hún er skuld við okkur, við Bæjarsjóð. Breytir ekki málinu, erfið staða. En þessu eru menn að sleppa og þetta finnst mér ekki vera góð aðferðafræði hér að nægur er vandinn við því. Við séum ekki að leika með þessar tölur og henda þessu upp og halda einhverjar ég segi bara gamaldags pólitíska rifrildisræður sem ungir menn standa hér upp og halda. Ég er nú ekki alveg aldursforseti hér, en ég er farin að sakna þess að hér séu þá ekki bara eldri menn. Ég hef aldrei haldið því fram og við höfum ekki haldið því fram. Ég fór hér yfir margar ástæður þess að staðan er erfið. Ég gerir mér alveg grein fyrir að margar ákvarðanir okkar voru umdeildar og við hefðum betur, ef við hefðum vitað hvað væri framundan, getað endurskoðað ýmsar ákvarðanir. Þannig er lífið. Þannig eru hlutirnir í kringum okkur. Við erum ekkert fullkomin. Allra síst sá sem hér stendur. En þetta er allt unnið og við erum að vinna. Við höfum okkar rök fyrir málum, við höfum okkar sýn og í sömu brást sú sýn, í öðru gekk hún eftir.
Þannig að ég sannarlega vona að við getum haldið áfram að eiga hér gott samtal. Einhverjar svona fullyrðingar, aldrei hefur sveitarfélag af þessari stærðargráðu staðið fyrir jafn miklum vanda. Það er ekkert annað sveitarfélag á Íslandi af þessari stærðargráðu. Við erum 5. stærsta sveitarfélag á Íslandi, það eru 4 stærri en við. Kópavogur átti í miklum vanda, hefur unnið mjög vel úr því með því að selja lóðir og ná inn verulegum fasteignagjaldatekjum, ná inn fyrirtækjum og þannig byggt sig upp. Reykjavíkurborg á vissulega í vanda, kannski ekki eins miklum og menn er ekki við skinn, þannig að þeir hafa tekið á sig mikla lífeyrisskuldbindingar og það er svona verið að leika með það kannski eins og mér finnst ég heyra hér, það er svona verið að gera mikið úr því og þeir sem eru andstæðingar meirihlutans þar, þeir tala að þetta sé algjörlega forkastanlegt hver staða Reykjavíkurborgar þegar menn vita hún hefur tekið á sig á lífeyrisgreiðslur í auknum mæli umfram það sem önnur sveitarfélög gera. Þannig að ég held að við verðum aðeins að fara að velta fyrir okkur hvernig við ætlum að halda þessari umræðu áfram þannig að hún sé til að leysa einhver vandamál. Reynum að komast áfram hér og leysa vandamál. Mér finnst við ágætlega að geta gert það inn í bæjaráði en svo er alltaf kannski þessi vandi þegar við stöndum hér í pontu og sérstaklega ef það eru nú áheyrendur að þá verða einhverjir rosalegir leikarar. Baldur Guðmundsson gerir svo vel. Virðulegi forseti, góðir bæjarfulltrúar og góðir gestir. Þetta er afar fróðleg umræða en ég er dálítið á flæði skeri staddur, átta mig aðeins á stöðunni. Þegar ég kom inn í dag þá lá á borðinu hvort að við ætluðum að hætta að gefa boltann yfir til eftirlitsnefndar. En núna er komin svona eitthvað plan B og ég er að reyna að átta mig á því hvað felst í því. Ég er búin að vera að fylgjast bara með af því að ég er nú eins og einn hefur komið hérna inn á eða svona í að ég er úr vonda fólkinu. Ég er ekki á góða fólkinu eða hvernig menn hafa að tala hérna. Þá er það þannig að maður hefur bara verið að fylgjast með, verið á hliðarlínunni. Ég er búin að horfa upp á margar tímalínur í þessu máli og tímabili þegar maður haldi að þurft tímalínuvörð í þetta mál því að það var alltaf verið að færa hana til. Þetta var orðið svona erfitt alltaf að missa þetta einhvern veginn frá okkur. Og þá var gripið á það ráð að hóta, að ef við náum þessu ekki, þá förum við til eftirlitsnefndar. Og þetta var gert í tvígang. Og við vorum sem sagt í seinni umferðinni fyrir 2 vikum á að henda inn hagklæðinu. En kom bréf frá lífeyrissjóðnum þar sem að hún beðin að aðeins að anda rólega gefa þessu 2-3 vikur. Og því miður þá var niðurstaðan á því ekki neitt. Eins og liggur núna fyrir. Það bara koma skilaboð frá þeim að það er ekkert, þeir eru ekki meiritt í boði handa okkur. Þá komum við að því, hvað gerum við í þessu? Ég ætla ekki að velta mig meira upp úr hvaðan þetta kemur og hverjum að kenna og allt þetta. Við erum bara í þessari stöðu og ef við ætlum að vinna í þessu saman, þá verðum við að hætta að sparka í sköflungin hvert og öðru. Ég nenni þess ekki. Ég vil bara fara að vinna að verkefninu sem liggur á borðinu. Við vitum hvað það er. En það kröfuhafarnir vita það líka og þeir eru búin að vera að spila dálítið á okkur. Sem sagt að draga lappirnar. Í þeirri vona að þeir bara fá þetta greitt að lokum. Það hlýtur að vera leikurinn hjá þeim. Við þurfum að bregðast við, við þurfum öll að bregðast við. Það er ekki bara 3 miðaldra karlmenn ásamt fiðluleikara sem ætla að taka á þessu. Ég er að vonast til þess að við getum öll verið í þessu liði og taka á þessu. Það var ástæðan fyrir að ég bauð mig fram. Ég bauð mig fram þó ég væri með skítun upp á bak eins og sagt hefur verið okkur. En ég þarf að átta mig á því hvað erum við að fara að gera núna. Ég hef heyrt
mjög mismunandi ræður frá meirihlutanum. Ég sé ekki alveg heildarmyndina. Ég þarf að fara að nota atkvæðið mitt á eftir. Ég veit ekki alveg í hvað ég er að fara að nota. Friðjón segir, og bara var með ágætis samantekt á þessari sögu, 18 mánaða sögu, og sem leiðir okkur í einhverja bara dead end, eins og hann lýsti þessu. Æsti sig yfir því að Böðvar hafði talað um bara eina leið, en það sem var sett á borðið var all or nothing, gagnvart kröfuhöfum. Það hefur alveg komið fram. Það er ekkert verið að skammast yfir því, það er bara það sem var gert. Þetta var lagt fram, þetta var ekki samþykkt. Þetta var bara eitt mál sem var lagt á borðið. Er það ekki rétt hjá mér? Ég veit að það var fullt af hlutum skoðaðir, en það var bara eitt sem lá á borðinu. Það var ekki samþykkt. Sem betur fer þá kom Gunnar Þórarinsson inn á þetta að við þurfum bara að setjast niður og finna aðra leiðir. Skiptum takt, hvað þið kallið þetta. Við getum verið að hártoga það og tífið endanlega. En er þá leiðin, er það að lýsa því að við ætlum að fá eftirlitsnefndina með okkur, eða eru við bara að láta á vita að þetta gekk ekki? Erum við hætt að vinna í þessu? Ég finnst ég svona eiga heimting á að fá að vita þetta þannig að teka þessa ákvörðun, þessa afdrifaríku ákvörðun. Ég var alveg búinn að ákveða hverju ég ætlaði að svara varðandi það að henda hagklæðinu inn og bara hætta þessu. Ég ætlaði að vera alfarið á móti því. En ég hef ekki hugmynd hvernig ég á að akta gagnvart þessu sem þessari breytingatillögu. Því ég veit ekki hvað gerir síðan í kjölfarið. Er bara verið að tilkynna, við erum í tómu effi, eða við ætlum að vinna áfram í þessu, getið þið hjálpað okkur. Ég er allavega, ég til ég að vera með í þessu. Ég ætla ekki að fara á Facebook eftir og drulli yfir ykkur öll. Hef ekki gaman að því. En við langaði að vinna fyrir samfélagið. Við erum í vanda. Ég vil vera með í að taka á þessu vanda. Ef að það þóknast Kristjáni að hamra á því að vandinn sé mér og mínum að kenna, þá er hann að glíma við það sjálfur. En ég er tilbúin. En ég vil fá að vita hvað er á borðinu. Friðjón Einarsson. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Við skulum hafa það alveg skýrt. Sveitarstjórn ber ábyrgð á fjárhag sveitarfélags, henni ber að tryggja að ákvæðum laga þessara fjármál sveitarfélags sé fylgt. Komi sveitarfélagi fjárþröng þannig að sveitarstjórn telur sér ekki unnt að standa í skilum, skal hann tilkynna það til eftirlitsnefndar með fjármálum sveitarfélaga. Það er nákvæmlega sem við erum að gera. Við erum að tilkynna eftirlitsnefndinni að við erum ekki að ná samningum. Skýrar getur ekki verið. Við erum að tilkynna það að við náum ekki samningum við 25% kröfuhafa. Boltinn er þar af leiðandi komin yfir til þeirra. Hvað þeir gera síðan get ég ekki endilega svarað. En við munum örugglega vera kölluð inn til umræðu stöðuna, en við erum að tilkynna eftirlitsnefndinni að við höfum ekki náð samningum. Það er alveg ljóst. Þannig að við þurfum ekki að ræða það meira, það er alveg ljóst. Ég, ágætu gestur og bæjarfulltrúar, get alveg tekið undir margt sem hér hefur verið sagt, en ég veit ekki hvort að þetta sé tími og stund fyrir sögu, en mér finnst stundum eins og sjálfstæðismenn talið þannig
að eins og allt hafi verið í skötulíki á Suðurnesjum fyrir 2002. Annars sem ég vil nefna að því að menn tala aðrar leiðir. Þetta eru frjálsir samningar sem við erum að reyna að ná við kröfuhafa. Frjálsir samningar þýða í raun og veru það að menn sitji dálítið við sama borð. Það ekki alveg þannig að við getum stillt mönnum upp við vegg. Til að mynda þetta hérna ágæta hús sem við erum í. Þetta kannski metið á 500-600 milljónir en ákveðandi skuldir eru mun minni. Ef ég ætti þetta hús, ég myndi gefa Reykjanesbæ puttan. Okkur að ég gefa þeim mína peninga. En með því að ná heildarsamningi við alla aðila, þá getum við haft þetta frjálsa samninga. Ef það tekst ekki, þá næsta skref að fara í nauðasamning. Það kemur nefndin inn. Það mikill munur á þessu. Já, ein leið, hún snerist það að þetta eru frjálsir samningar. Frjálsir samningar allra kröfuhafa. Það þýðir ekki fyrir okkur að labba í einn aðil og segja þú þetta afskrifa hérna 1% og hinn 50%. Þetta segja þér, gefa okkur puttan með það. Það virkar ekki svoleiðis. Við getum ekki skipt þessu upp í einhver lið það sem hentar sumum og öðrum ekki. Þetta tilkynning að við sjáum ekki samkomulag. Mér langar aðeins að nefna hérna vegna ræðu bæjarfulltrúa Árna söguskýringuna að mér finnst þegar haldin svona ræða og tala söguna að þá kannski aðeins líka benda á það að margir gagnrýndu þessa áætlun sjálfstæðismanna. 2002 var varað við Helguvík, framkvæmdum í Helguvík. Mörg ár var talað það að okkur ætla menn að eyða 100 milljóna í Helguvík áður en komið samningum eitthvað. Menn gerðu það. Það var þannig. Það var varað við eignasölu sem sjálfstæðismenn fóru á stað 2003, margsinnis. Við seldum alla skólan okkur og íþróttahúsin. Það var varað við því. Þau sveitafélög sem fóru í þann pakka með Reykjanesbæ eru þau sveitafélag sem voru skuldsettust á Íslandi. Það var sagt átt við mann, hvað ertu á móti framförum? Hérna allt að gerast. 2006 var alveg orðið ljóst að við vorum að stefna í mikil óefni, en við gátum ekki séð í ársreikningum sínum vegna þess að leiguskuldbyggingarnar voru færðar utan efnahags. Það var skuldsetning sveitafélags sem var beint upp í loft. Á sama tíma seldum við eignum fyrir 10 milljarðar. Og þegar talað það að við höldum eignust meirihlutann í HS Veitum. Við áttum meirihlutann í hitaveitunni sem var bæði HS Orku og HS Veitur. Og svona það. Við áttum meirihlutann í þessu fyrirtæki. Þegar við komum að var alveg ljóst að eftirlitsnefnd með fjármálum sveitafélaga treysti ekki Reykjanesbæ. Engar áætlanir stóðust í mörg ár. Í 12 ár á valdatíð sjálfstæðismanna var 1 ár sem var í lagi, sem reksturinn var í lagi. Við seldum eignir hátt í 20 milljarða. En söguskoðun eitthvað sem við látum að kannski aðra en hver okkar hefur mismunandi skýringar á þessu. En bara til að hafa þetta alveg á hreinu, við erum að tilkynna eftirlitsnefnd með fjármálum sveitafélaga að við erum ekki að sjá samning í sjónmáli. Boltinn þetta þar að leiðandi dálítið að rúlla yfir til þeirra. Elínrós Bjarnadóttir. Forseti, bæjarfulltrúar og aðrir gestir. Ég tek 100% undir orð Baldurs og ég ætla ekki að kenna neinum. Það var ekki bara Reykjanesbær sem fór eins og glansdrottningi gegnum góðærir.
heldur var bara einhver alda sem gekk yfir landan á þessum tíma og við tókum flestu öll eitthvað þátt í brjálæðinu. En ef ykkur þykir eitthvað óljóst hvað við erum að tala í tillögunni, þá langar mig að koma með útskýringu. Við erum sem sagt að fara að láta eftirlitsnefnd vita hvernig staðan er. Við ætlum að láta hana vita að það er engin árangur. Við erum ekki að ná neinum árangri og við sjáum ekkert að það sé einhverju samningar í sjónmáli. Eftirlitsnefnd verður svo bara að ákveða eða hjálpa okkur við að finna einhverja lausn. Ef það gengur ekki, þá vitum við öll hvernig þetta fer. Við förum með þetta undir fjárhaldsstjórn, en auðvitað það er eitthvað sem ekkert á okkur vill. En því miður þá bara er lífið stundum þannig. Maður fær ekki allt sem maður vill. Maður verður stundum að taka því. Takk fyrir. Kristín Jakobsson, hann hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel. Forseti, ég ætla nú aðeins að byrsta mig vegna starfa þinna sem stjórnandi hérna á fundinum, vegna þess að það er hlutverk forseta og fundarstjóra almennt að ganga þannig úr skuggum að fundamenn velkist ekki vafa hvað er til umræðu. Mér finnst sjálfstæðismenn, bæjarfulltrúar sjálfstæðismanna hérna, vera eiginlega allir á því að skilja ekki hvað er til umræðu. Þess vegna langar mig að lesa hérna upp tillöguna sem ég fekk senda og ég veit ekki hvort að hún sé rétt, ég hef ekki fengið aðra skýring á því. Viðræður við kröfuhafa Reykjanesbæjar, með leyfi forseta. A og B hluta hafa staðið yfir síðastliðin 18 mánuði með vitund og samþykki eftirlitsnefndar með fjármálu sveitarfélaga. Heildarsamkomulag við alla kröfuhafa er ekki í sjónmáli og því ljóst að ekki tekst að skila aðlögunaráætlun sem sýnir hvernig Reykjanesbær getur uppfyllt skilyrði laga fjármál sveitarfélaga. Hvað var að skulda með en frestur til þess rann út 31. mars síðastliðinn. Bæjarstjórn Reykjanesbæjar samþykkir því að tilkynna eftirlitsnefnd með fjármálu sveitarfélaga að samningar séu ekki í sjónmáli og óskað verði eftir viðræðum við nefndina. Þetta er það sem við erum að tala ekkert annað. Þá er meirihlutinn, fulltrúar hans hafa komið hérna stundum og talað alveg þvert á þetta. Það er eins og að þeir séu sumir að fara með þetta, að henda hangklæðin inn í hringinn eða að skila lyklunum eins og sumir mér finnst hafa komist á orði. Reykjaneshöfn er í greiðslufalli. Það er greiðslufall á lánum Reykjaneshafnar og þar að leiðandi bæjarins líka. Þannig að bærin er víst í ábyrgðum við að hluta af lánum Reykjaneshafnar. Og við getum ekki litið fram hjá þeirri staðreynd að öll þekking okkar, hún byggir á fortíðinni. En allar ákvarðanir sem við tökum núna varða framtíðina. Við höfum talað það hafi verið talað það þegar Reykjanesbær seldi alla skólan og mannvirkin og ekki hafi verið farið í niðurgreiðslu skulda í kjölfarið. Þá hefur þessari ráðstöfun verið líkt við þannig að það er eins og eigandi einbýlishús hafi selt húsið sitt og leigt það aftur og eitt andurinn á að skreyta garðinn. Þetta var það sem að Reykjanesbær gerði eða meirihluti Reykjanesbær og með samþykki Samfylkingarinnar á þeim tímabili. Eini maðurinn sem satt hjá var fulltrúi Framsóknarflokksins og hann er núverandi bæjarstjóri. Hann satt hjá, já. Þannig að tillagan söluna hún er alveg jafn mikil ábyrgð Samfylkingarinnar eins og Sjálfstæðisflokksins. Þannig að við þurfum aðeins átt okkur á því að þessi ákvörðun sem við erum að taka, hún er byggð á fortíðarskoðun en varða framtíðina. Og við erum að passa okkur á henni, hvað við gerum, vegna þess að við vitum ekki hvað eftirlitsnefndin gerir.
ég á allan ekki vona á því að meirihlutin viti eitthvað ráðstafanir sem að eftirlitsnefndin hyggst gera þegar við tökum upp samtal við hana. Bara svo ég bregðist við því sem að bæjarfulltrúi Kristín nefnir hér að mér beri skylda til þess að upplýsa bæjarfulltrúum það sem er á dagskrá. Það skil ég það. Ég held að ég geti ekki ætlað mér það hlutverk að fá alla til að skilja alla mögulega og ómögulega hluti. Það er aftur á móti breyting á þeirri tillögu sem að send var frá okkur upphaflega og þarna einhver orð sem voru tekin út. En tillagan er eins og formaður bæjarráðs las hana hér á fundinum. Já, ég get lesið hana upp aftur. Hún er svohljóðandi. Viðræður við kröfuhafa Reykjanesbæjar A og B hluta hafa staðið yfir síðastliðna 18 mánuði með vitund og samþykki eftirlitsnefndar með fjármálum sveitarfélaga. Heildarsamkomulag við alla kröfuhafa er ekki í sjónmáli og því ljóst að ekki tekst að skila aðlögunaráætlun sem sýnir hvernig Reykjanesbær getur uppfyllt skilyrði laga fjármál sveitarfélaga hvað varðar skuldaviðmið en frestur til þess rann út 31. mars síðastliðinn. Bæjarstjórn Reykjanesbæjar samþykkir því að tilkynna eftirlitsnefnd með fjármálum sveitarfélaga að samningar séu ekki í sjónmáli. Þetta er tillagan sem að bæjarfulltrúi Friðjón lagði hér fram áðan og verður til afgreiðslu hér á eftir. Þá er það Gunnar Þórarinsson. Virðulegi forseti, ágætu bæjarfulltrúar og gestir. Ég nú ekki komin upp hérna til að saka einn eða neitt það hvernig komið þið fyrir okkur. Ég tel, og ég hafi skoðun á því auðvitað, hvers vegna og svo framvegis, að þá tel ég nú rétt að sakfræðingar seinni tíma gerir úttekt á þessu og skilgreini þetta, hvað gerðist. En aðeins að þessum skuldavanda. Hvað þýðir það að skuldaviðmið sé 150%? Jú, það þýðir það að í staðinn fyrir að skuldirnar séu 43,7 milljarðar mínus af því að skuldaviðmiðið tekur ekki alla skuldir eða skuldbreytingar, þá þýðir það í rauninni það að skuldaviðmiðið sé 40 milljarðar og 40,3 milljarðar. Það þýðir það að ef við ætlum að fara niður í 150% þá þyrftu skuldirnar að lækka, þar að segja þessi skuldaviðmiðunar pakki, að lækka niður í 26,3 milljarða eða 14 milljarða. Menn geta spurt hvernig við að ná þessu. Við erum búin að taka hérna til tölu sem að hljómar upp á 6,3 milljarða rúma. Það dugar auðvitað hvergi nærri til að ná þessu markmiði að fylla í skarðið að þessum 14 milljörðum. Þannig að það sem gerast á næstu árum, frá árinu í ár til 2022, er að við munum greiða eitthvað þessum skuldum niður. Í fyrsta lagi. En í öðru lagi liggur ljóst fyrir að tekjur munu hækka, sem er annar hlutin af þessu skuldaviðmiði. Og það, sem betur fer, þá er það ákveðið lögmál að tekjur íbúanna hækka meira heldur en verðbólga. Þannig að það má gera ráð fyrir því að á þeim enda náum við meiri árangri heldur en nemur verðbólgunni. Það er enga síður þannig að ef við lítum bara til teknana þá þurfa þær að hækka 9,3 milljarða á næstu 6 árum.
Og það eru auðvitað ansi bratt því að tekjurnar núna eru 17,5, þar að segja á bæði A og B hluta. Þannig að það liggur alveg ljóst fyrir að við þurfum að fá niðurfærslu á lánum. Eða þá að fá einhverja leiðréttingu sem að gera okkur kleift að sem sagt borga minna af vöxtum af þessu. Það sé að lækkun vaxta væri ein leið. Nú, þetta svona bara aðeins til að menn átti sig á því hvað í húfi, hvernig staðan. Og eins og ég segi, ég ætla ekki að kenna neinu hvernig komið fyrir okkur. Ég tel ástæður enda til þess að þakka minnihlutana fyrir það að hafa komið að þessu með þeim hætti sem þeir hafa gert. Það hefur, eins og hér komið fram, þá var síðasta fjárhagsáætlun samþykkt einróma í bæjarstjórn. Og það ber bara að þakka það. Það sýnir svona ákveðin vilja til þess að ná ákveðnum markmiðum. Og við skulum bara reyna að gera gott úr því. Hitt annað mál að við getum aldrei verið alveg nákvæmlega sammála. Og ég held að okkar meirihluti hefur borið gæfu til þess að hlusta á minnihlutann ef þeir hafa eitthvað fram að færa sem okkur þykir fýsilegt. Og það bara vel. Og vona bara að menn átti sig á því, allir sem hér inni, að stjórnmál snúast það að finna lausnir á vandamálum sem að eru auðvitað sameiginleg fyrir okkur öll. Ekki bara okkur, heldur íbúana fyrst og fremst. Og það okkar verkefni. Að ná einhverju niðurstöðu sem að gerir lífið bærilegara fyrir íbúana. Baldur Guðmundsson. Virðulegi forseti og bæjarfulltrúar og þaulsetnu gestir. Gunnar kom alveg inn á þetta. Við erum að hugsa íbúana okkar og við eigum að halda þessu á lofti að þessi sókn sem við erum í að hún endi ekki svona eins og hjá Manchester United þessi endalausar þversendingar og gerist ekki neitt. En íbúarnir eru búnir að taka á sig. Við erum búin að skila okkar hlutverki fyrsta þætti í sókninni. Það er sem sagt að taka okkur auknar álögur og starfsmenn bæjarins búin að taka á sig kjaraskerðin. Kröfuhafarnir verða að gera sig brók og koma með okkur í verkefnið og ríkið. Við eigum að halda þessu á lofti. Það engin kyrrstaða í þessu samfélagi. Það alveg langur vegur frá. Það mikið að gerast. Ég kom inn á það fyrir á fundunum, bara þegar maður fer yfir fundargerð bæjarráðs. Það alls konar hlutir að gerast. Það vel, bara mjög gott. Hverjum sem það að kenna eða þakka eða hvað, við sjáum ekki allt fyrir. Við sáum engan veginn fyrir að hérna yrðu einhverju 70 gististæðir. Semst í Reykjanesbæ. Fyrir nokkurum árum þá höfðu áhyggjur að engir útlendingar vildu koma hingað. Fórum auglýsingaherferð, Inspired by Iceland, af því að það myndi örugglega enginn vilja koma hingað. Síðan eru núna bara í vandræði með þetta fólk sem flæðir hérna yfir okkur. Og þetta er rétt að byrja, Við erum að fá þá merkisbera dægurmenningar inn á landi sem að pósta YouTube-myndböndur sem fara í einhverjum skrifljónum út í eterinn og það vilja allir vera það sem að þetta lið er. Þannig að þetta sá enginn fyrir. Við erum í þessari miðri árarhríð og við erum að taka þátt í þessu. Það engin kyrrstaða. Það ástæða fyrir góðri afkomu líka það atvinnuleysi hvarf nánast. Við höfum lagt minna fé til bótakerfisins. Það hluti af þessu.
Þetta er margar skýringar. En, ok, komum við að tillögunni. Friðjónsson sagði bara að þetta væri einfalt. Og hérna, svona alltaf því bara, þú veist, ég hlýt að skilja þetta. En það er líka búið að nota orðið eins og fordæmalaust. Þetta verður aldrei gerst í Íslandssögunni. Og ég á að fá 5 mínútur til að pæla í þessu. Það er ekki alveg svona. Ég veit alveg hvað stendur hérna. Og það stendur hérna, svona nánast í tvígang tekið fram að samningar sé ekki sjónmáli og við ætlum að láta eftirlitsnefnd vita. Af því að þetta er fordæmalaust, þá er ekki til neitt skapalón fyrir þetta. Hvað gerist svo? Nákvæmlega. Það veit enginn. Og hvað svo? Það er náttúrulega miklu sterkara fyrir okkur ef við förum inn með eitthvað plan. Við viljum annað plan hérna. Við viljum aðrar hugmyndir. Við viljum skoða þetta betur eitthvað. Það náttúrulega lítur allt öðruvísi út fyrir eftirlitsnefnd heldur en að fá bara, það er ekki samningar í sjónmáli. Málið er búið. Punktur basta. Nú getur bara að fara heim og beðið eftir að þið ákveðið hvað það gerist. Það er þetta sem ég bara er að biðja um að fá svar við. Eru þið bara að leggja þetta fram eins og kemur fyrir og ég er náttúrulega á að vera það skynsamur að skilja þetta sem stendur hérna eða er eitthvað ætlið að leggja til að halda áfram í þessu eða hvað ég fæti alltaf ennþá misvísandi skilaboð frá meirihlutanum hvað þetta varðar og ég bara við langar að vita þetta eru við bara fara að segja þeim við erum komin í pattstöðu með þetta og það gengur ekkert eða erum við að fara inn og segja við erum eitthvað svona sem getum unnið í einhverju hafa nefnt það og ætlum að skoða það frekar eru þið til að styðja okkur í því máli? Böðvar Jónsson. Virðulegi forseti, þetta er bæjarfulltrúar, þetta er orðið löng umræða, enda stórt mál og sjálfur sér kannski ekki ástæða að elta ólar við margt sem hefur verið sagt, svona kosningaræður sem hafa verið hér haldnar. En sakað fjárhagsáætlanir sem stóðust ekki og það er nú hægt að líta á fjárhagsáætlun sem var afgreidd í október og stóðst ekki í ár eða eins og Kristinn bent á hvort að fasteign hefði verið samþykkt af öllum bæjarfulltrúum eða öllum nema einum hverjir það voru og svo framvegis. En það skilar okkur engu áfram þannig að við skulum ekkert eyða miklum tími í það. Langar þó að benda Friðjóni Einarssyni formanni bæjarráðs á bara svona til þess að það sé haft á hreinu að Reykjanesbær átti aldrei meirihluta í HS. Rétt innan við 40% sem að Reykjanesbær átti aldrei, það var aldrei meirihluti. Bara svo að menn viti það og geti þá haft það rétt í framtíðin. En það er mjög mismunandi hvernig fulltrúar meirihlutans ræðum þessa tillögu. Það er vandamál. Og það er vandamál alveg eins og bæjarfulltrúi Baldur nefndi hérna að það er mikill áherslumunur í þessum ræðum fulltrúa meirihlutans. Gunnar Þórarinsson kom hér upp áðan og ræddi mikilvægi þess að við héldum áfram að tala við kröfuhafana okkar. Í því væru ýmis tækifæri á meðan að aðrir hafa komið hér og sagt það er búið að reyna, það er fullreynt. Nú ætlum við að tilkynna það og láta eftirlitsnefndina svo taka ákvörðun. Í þessu er verulegur munur og okkar afstaða, hún getur ekki annað en byggst á því hvað við teljum þá að menn ætli að gera. Við erum að ná árangri og ég
fór yfir það hér áðan, lækkun skuldahlutfallsins og reyndar Gunnar kom inn á það líka, varðandi aukning tekna sem að var verulega á milli árana 2014 og 2015. 1250 milljón króna tekjuaukning, veistu því, 1240 í mann eða. Og því að hér var nefnt að það væri eingöngu vegna hækkunar eða álags á útsvarið, þá álagið á útsvarið að skila okkur 250 miljón. Bara þannig að það sé sagt og við höfum það alveg á hreinu. Aukning tekna á milli árana var tæplega milljarður af tekjum sem að væntanlega munu þá halda áfram að skila sér til bæjarsjóðs á næstu árum. Þá ég að reikna með því að við höldum ekki áfram sérstöku álagi á útsvarið. Það hefur náðst árangur í rekstrinum. Það höfum við sagt, það hef ég sagt hér aftur og aftur. Mér fannst reyndar ekkit sérstaklega gott dæmi að taka launakostnaðinn sem dæmi það vegna þess að launakostnaðinn eiginlega eini liðurinn sem hefur virkilega hækkað. En það hugsanlega vegna svona einskiptis uppgjöra sem að það var hærra árinu 2015-14 en enga síður alveg rétt og við höfum ekki reynt að breiða fjöður yfir það að menn náðu árangri í rekstrinum á síðasta ári og það vel. Við þurfum að halda áfram þessum viðræðum. Það það sem við þurfum að gera. Hér hefur verið sagt að lífeyrissjóðirnir vilji ekkert gera. Hér var sagt að lífeyrissjóðirnir vildi ekki fella niður, þeir vildi ekki lækka vexti, þeir vildi ekkert gera. Það hefur verið ítrekað sagt hér á hálfu nokkurra fulltrúa meirihlutans. Á sama tíma við höfum bréf sem var sent hér í gærkvöldi til okkar, þar sem að lífeyrissjóðirnir ítreka að þeir séu tilbúnir að skoða mögulega endurskoðun á vaxtakjörum. Það einn af þeim þremur þáttum sem að lífeyrissjóðirnir tala að þeir séu tilbúnir að ræða við okkur. Mögulega endurskoðun á endurgreiðslutíma, mögulega endurskoðun á vaxtakjörum og í þriðja lagi öðrum sambærilegum leiðum sem gætu komið til álita í tengslum við tillögugerð að lokinni greiningu og kostum og göllum og áhrifa þeirra á greiðslubyrði Reykjaneshafnar og Reykjanesbæjar til skamms og langs tíma. Við vitum í raun ekki nákvæmlega hvað þessi þriðji punktur þýðir, þurfum að fara betur ofan í það, en við þurfum að halda áfram þessum viðræðum. Þess vegna var ég ánægður að heyra ræðu Gunnar Stórarinssonar. Mér fannst hún vera gott innlegg í þetta mál, en því miður var ég ekki jafn ánægður með ýmsar aðrar ræður fulltrúa meirihlutans sem töluðu í allt aðra á. Við getum ekki verið að leggja hér inn tillögu þar sem menn ætla að fara einhverja bakdyra leið að því að tilkynna eftirlitsnefndinni. Það verður að vera alveg skýrt að því fylgir mikil óvissa að fara að kalla hér yfir okkur fjárhaldsstjórn. Kristinn Jakobsson bæjarfulltrúi fór aðeins í það. Hann komst að þeirri niðurstöðu að það væri rétt að fara til eftirlitsnefndar. Af því að hún gæti lagt fram nauðasamning. Þetta hefur oft verið rætt hér í umræðinni. Hún hafi sterkari stöðu heldur en við í frjálsum samningum að leggja fram einhverja nauðasamning. En við skulum alveg átta okkur á hvað gerist áður en kemur til þess að einhver fjárhaldsstjórn myndi leggja fram nauðasamning, að þá gerist það eins og reyndar Kristinn nefndi að það munu allar greiðslur úr bæjarsjóði stoppa. Eingöngu þær sem að tengjast lögbundinni þjónustu, þær munu halda áfram og viðbúið þá að svona önnur þjónusta skerðist eitthvað og jafnvel umtalsvert fyrst sinn. Almenningssamgöngur, stuðningur við íþróttir, menningarlíf.
rekstur sundlauga eftir skólatíma, jafnvel rekstur leikskóla, við vitum það ekki, það er eitt af þeim verkefnum sem er ekki lögbundin, en mikilvæg, kannski hæpið að menn færa eiga við, en það er enga síður alveg ljóst að það eru ákveðnar greiðslur sem munu stoppa. Síðan mun þá fjárhaldsstjórn í framhaldi rannsaka rekstur sveitarfélagsins og gera áætlun til 4 ára tekjur og gjöld, það sem hún telur skynsamlegt. Og hún getur selt eignir sveitarfélagsins ef hún telur það vera skynsamlegt. Ef hún teldi til dæmis að eignarhlut HS Veitna skila sér betur í einskiptisgreiðslu heldur en í jarðgreiðslunum til framtíðar, þá getur hún tekið þá ákvörðun að selja eignarhlut okkar í HS Veitum og greiða upp skuldir. En fjárhaldsstjórn mun að minnsta kosti alltaf fyrst og fremst leita leiða til þess að láta rekstur sveitarfélagsins standa undir þeim skuldbindingum sem á því hvíla. Og hún mun taka kaldari og ótengdari ákvarðanir en við gerum hér sem sitjum í þessum sal, vegna þess að hún er og verður sennilega ekki búsett hér í þessu sveitarfélagi. Hún verður skipuð með allt öðrum hætti. Hún mun skerða þjónustu í þeim tilgangi að ná fram meiri framlegð og meiri afgangi til að þjónusta skuldirnar og greiða þær hraða niður, og hún mun gera það áður en kemur til þess að leggja fram einhvern nauðasamning niðurfellingu og niðurskrift skulda. Hún gæti aldrei, gagnvart þeim lánardrottnum sem við erum með, krafið þá niðurgreiðslu skulda fyrir að hún er búin sjálf að gera allt sem hún getur til þess að láta reksturinn mæta þessum skuldbindingum. Henni ber svo að leita samninga við lánardrottna sveitarfélagsins. Það er í sjálfu sér ekkert útfært í lögunum hvernig þeir samningar eiga að fara fram. En hún á að leita leiða, hugsanlega með lækkun vaxta eða breytingu á lánskjörum og svo framvegis, hugsanlega með þeim leiðum sem að lífeyrissjóðirnir eru að tala að þessi tilbúnir að ræða við okkur. Og þegar að ljóst að slíkar viðræður hafi ekki skilað sér, þá fyrst getur hún lagt fram eitthvað sem heitir nauðasamning. Og fjárhaldsstjórn gæti aldrei vísa til þeirra samninga sem að nú þegar hafa farið fram. Hún getur ekki sagt, já, það er búið að ræða við lífeyrissjóðinn. Hún verður auðvitað, alveg samkvæmt lögunum, að eiga þessar viðræður sjálf fyrst, áður en að hún getur með einhverjum hætti farið að skrifa einhvern nauðasamning og leggja hann fyrir dómara til þess að skrifa niður skuldir. Þannig að óvissan er gríðarleg. Þess vegna hef ég komist á annarri niðurstöðu heldur en Kristín, vegna þess að við eigum ennþá 6 ár eftir að aðlögunartímanum sem við höfum til þess að ná skuldaviðmiðunum. Þess vegna hef ég komist á þeirri niðurstöðu að við eigum að halda áfram viðræðum. Við eigum að halda áfram að tala við þessa kröfuhafa okkur. Við eigum ekki að gefast upp og segja, látið, hérna getur ekki einhver annar tekið við þessum viðræðum og reynt að pína þá til samninga. Við eigum að halda þess áfram. Við höfum tíma. Hvað mun eftirlitsnefnd gera? Það er það sem hér hefur verið sagt. Ákveðni fulltrúa meirihlutann sagt, við skulum bara vísa þessu til eftirlitsnefndar og sjá hvað hún gerir. Við erum með samkomulag við innanríkisráðherra og eftirlitsnefndina. Eftirlitsnefndin er hluti að þessu samkomulagi eða hefur eftirlit með því. Samkomulag sem var fyrst gert 30. desember 2014 og Friðjón kom hér inn á áðan. Og í því voru fyrst 3 atriði sem eða 3 markmið í samkomulaginu sem að öll stóðust. Og við náðum þeim viðmiðum. Og örugglega á þeim grundvelli þá gerir nefndin og ráðherra við okkur annað samkomulag í desember 2015 vegna ársins 2016. Og í því eru líka ákveðin viðmið og markmið
sem við erum að ná og þurfum að ná og við erum að vinna að. Og ég hef fulla trú á að við náum. Þess vegna óttast ég ekkert að tala við nefndina, en ég óttast að ef það er gert á þeim nótum sem að sumir fulltrúar meirihlutans hafa rætt hér, að menn segi bara við eigum enga möguleika framar, við erum búin að fullreyna þetta, við ætlum ekki að gera meira, þið verðið að ákveða hvað þið ætlir að gera í framtíðinni. Við höfum aðlögunaráætlun sem að hér er nefnd í tillögunni sem að nær ekki viðmiðunum. Það er rétt. En í þeirri aðlögunaráætlun eru atriði sem að við hljótum að ætla að taka til ákveðnar endurskoðunar. Við getum ekki, núna eftir að ársreikningur 2015 liggur fyrir, ætlað að halda þeirri aðlögunaráætlun eða þeirri langtíma fjárhagsáætlun frammi og segja svona lítur þetta út. Við hljótum að ætla að vinna þetta upp á nýtt. Við getum ekki lagt fram spár 1% íbúafjölgun þegar langtíma fjölgun hefur verið miklu meiri. Íbúafjölgun á síðasta ári var 2%. Fyrirhuguð íbúafjölgun á næstu árum miðað við uppbygginguna á Ásbrú sennilega 3–4% ári. Við getum ekki heldur lagt fram áætlun tekjuaukningu á milli árana 2015 og 16 upp á það bil 100 milljónir þegar hún var 1000 milljónir á milli árana 2014. Við getum bara ekki lagt þetta svona fram. Við þurfum bara að vinna í þessu betur og meira. Og við verðum bara að gefa þessu tíma. Og ég vil mæla með vegna þess að hér tala menn svona með mismunandi hætti úr meirihlutanum. Hvað felst í þessari tillögu þá hvet ég menn til bara vísin í bæjarráð. Ég vil leyfa mér að leggja það til forseta. Þannig verði vísa til bæjarráðs til þess að við getum gefið okkur þá þann tíma að ræða hana betur, ræða leiðirnar, ræða hvað menn eru virkilega að meina og hvernig við getum þá nálgast eftirlitsnefndina til þess að ákveða hvernig við ætlum að taka málið áfram. Ef að menn ætla að taka hana til afgreiðslu, þá get ég ekki annað en greitt atkvæði gegn henni vegna þess að menn tala algjörlega út og suður það hvað felst í tillögunni á hálfu meirihlutans. Næsti ræðumaður hefur vikið af sviðinu. Nei, Gunnar Þórhallsson, gera svo vel. Þannig ég vil bara brýna það fyrir bæjarfulltrúum. Mörg ykkar eru búin að tala tvisvar. Bara vegna mikilvægi þessa máls þá ætla ég að heimila það að menn tali oftar en tvisvar. En ég held að við þurfum samt að horfa til þess hversu lengi við erum að tala. Þannig að við séum ekki hér fram á nótt. Já, virðulegi forseti, ágætu bæjarfulltrúar, ég skal hraða máli mínu eins og ég get. Það er auðvitað nauðsynlegt að átta sig á því að þó við vísum málunni til eftirlitsnefndar héðan, að þá er það engin dauðadómur, alls ekki. Við erum að fara að ræða við eftirlitsnefndina það hvaða möguleika við höfum í stöðunni. Það er það sem við ætlum að gera. Það getur auðvitað komið upp svo stað að þeir vilji fá einhverja staðfesting á því að þetta sé ekki hægt lengur. Við verðum auðvitað að tala skýrt það að þetta hefur rekið í strand, þessar samningaviðræður, það er alveg ljóst. Við getum ekkert horft fram hjá því. Þannig að erindi þarna inni eftir er einfaldlega að segja þeim hvernig komið er í þeim efnum.
auðvitað, sko við erum ekki að fara í frí þó að einhver fjárhagsstjórn komi hérna. Ég hef ekki hugsað mér það. Ég hef hugsað mér að við getum alveg haldið áfram að ræða við Gröfuhaga. Það er ekkert sem að bindur okkur endilega að gera það ekki. Það er bara alveg lafhægt og við getum hvenær sem velt upp hugmyndum bæði við þessa fjárhaldsstjórn og eftirlitsnefndina það hvernig við sjáum lausn í þessu. Það er ekkert loku fyrir, það skotið. Þannig að þó ég vilji gjarnan og hefði við gjarnan viljað að við höfum leyst þetta sjálf, þá sé ég ekki að annað en við séum bara búin að reka í vörðurnar. Og get bara hreinlega ekki ætlast til þess að við höldum áfram með þetta með þessari niðurstöðu sem við nú þegar höfum fengið frá lífeyrissjóðunum, sem hljómar bara upp á það að þeir ætla ekki að gera neitt. Og við erum búin að fá það staðfest með samtali við þann aðila sem að stjórna þessum viðræðum fyrir þeirra hönd. Við erum búin að fá það nákvæmlega staðfest. Þeir eru ekki að fara að fella niður ábyrgðir. Þeir eru ekki að fara að lækka vexti. Nei, við erum búin að fá staðfest. Við bara spurðum að því. Eru þið ekki tilbúinu til að lækka vexti? Nei, við ætlum ekki að gera það. Og það stendur þarna meira að segja og það maður lesi það. Ég hafði mínar efasemdir þetta bréf og áttaði mig á því að þetta voru svona hálfgerð véfrétt. Þetta svar þeirra. En þegar gengið var á þá, að þá kemur ekkert út úr þessu. Ekki neitt. Vextirnir, sem sagt, þeir eru að hækka frekar en hitt. Af því að við skuldum svo mikið. Og það er heimild í því samkvæmt samningunum. Og það er líka vert að geta þess að þeir einu sinni ætla ekki að taka mark á þessu 150% viðmiði. Og það kemur fram í bréfinu. Þeim kemur það bara ekkert við því að þeir sömdu við okkur á sínum tíma fyrir 2012. Þannig að þeir þykjast vera stikkfrí í því. Enga síður þá liggur það fyrir að við þurfum niðurfellingu. Og stærstu kröfuhafarnir sem eignaðisfélagið Fasteign og þeirra kröfuhafar, þeir eru ekki tilbúnir til að fallast á það að lífeyrissjóðurinn sé stikkfrí í þessu. Kristinn Jakobsson. Forseti, þakka fyrir það að forseti metur hérna umræða það mikilsverða að við getum komið hér oftar en tvisvar og kannski oftar en þrisvar til þess að tæma umræðuna. En velti fyrir mig hvað er búið að gera? Hvað er búið að gera á kjörtímabilinu? Það er búið að hækka útsvar og í 2 ár í beit hefur útsvarsálag verið við lýði. Við höfum hækkuðum fasteignagjöldin, við hagræddum í rekstri og við skárum niður í rekstri líka. Þetta eru þau úrræði sem að eftirlitsnefnd eða fjárhagsstjórnin gerði á Álftanesi og í Bolungarvík. Við fengum að hækka hérna og meira sem við höfum ekki nýtt okkur af vísu auka álag á fasteignagjöld sem var rosalega drastík aðgerð að gera ofan í allt hitt. Ég er þeirrar skoðunar að frjálsir samningar eru alltaf betri heldur en nauðasamningar og ég vona að með því að fara að ræða við eftirlitsnefndina þá fái samningamenn sem eru að semja fyrir okkar hönd kannski aukið vægi eða aukin úrræði. Ég vona það, maður veit það aldrei. Þetta er fordómalaust eins og margoft hefur verið talað um.
að hún fái meira vægi heldur en hún hefur núna. Þessi samningamenn hafi meiri vægi og meiri kannski vonandi fleiri úrræði. Og ég veit ekki, ég var að ræða tillöguna sem kom frá Böðvari að vísa þessu í bæjarráð. Er hún til umræða líka? Ég held að það sé ekki góður kostur. Ég held að þetta tefji bara máli. Ég þeirra fylgjandi að bara förum beint í og klárum málið. Fáum niðurstöðu í málið og lifum við það. Það er óþolandi að lengja bara í hengingarónu. Ég talaði að hausti 2011, eða vori 2011, við fengum ársreikninginn og við lásum hann. Að það var fyrsti ársreikningurinn sem ég tók þátt í umræðum. Að ég talaði þá að við leituðum ásjár og talaði einhver 3 stig og það sé að samráðsstigið sem fyrsta stigið sem við erum vantarlega á, síðan Bolungarvíkurstigið þar sem við fáum þessa aukna og við erum kannski líka á því líka. Við erum búin að hækka útsvarið, við erum búin að hækka fasteignagjöldin, en síðan Álftanessstigið þar sem alræðisvald fjárhagsstjórnarinnar. Ég ræddi þetta 2011. Ólinn hefur verið að lengja síðan og ég er kannski samviskubiti í því að hafa ekki talað þetta meiri ákafa og meiri ákveðni að hefðu við farið í þetta þá hefði þetta verið löngu búið. Þá hefði þetta ástand verið löngu búið, afstaðið. En við hyktumst á því þá og vonandi gerum við það ekki núna. Ég er alfarið á móti þetta að fara í bæjarráð. Við höfum að taka þetta til umræðu hér og klára málið. Frummælandi Friðjón Einarsson. Forseti ákvöldu bæjarfulltrúar og gestir örstutt. Að tvennt sem ég finnst vera dálítið áberandi í þessari umræðu hjá okkur núna. Menn tala hérna eins og þetta sé val sem Reykjanesbær hefur. Við höfum ekki val. Það er ekki í okkar höndum að segja við viljum halda þessum viðræðum áfram. Vegna þess að við erum komin í blindgötu vegna þess að sumir af kröfuhónum neita að ræða við okkur og viðurkenna þau lög sem gilda í landinu. Við ráðum ekki við það. Böðvar las hérna áðan nokkur atriði úr þessu bréfi frá lífeyrissjóðunum sem kom í gærkvöldi. Hann las ekki það sem sagði engar afskriftir, engin niðurfelling. Við viðurkennum ekki 150% leiðina. Þetta er lykilatriði. Eftirlitsnefnd með fjármálum sveitarfélaga segir reglan 150%, það gildir. Og lífeyrissjóðunum sendi okkur bréf og segja sorry, við ætlum ekki að viðurkenna það. Þá er bara stopp. Það er voðalega auðvelt að tala hérna eins og Baldur gerði það að þessi tilkynning sé svo skrítin að því að hann veit ekki hvort að við ætlum að hætta eða gefast upp. Ég veit ekki hversu orð koma hjá þeim, gefast upp. Hvað höfum við verið að gera síðastlega 18 mánuði? Við erum ekkert að gefast upp. Við erum að tilkynna eftirlitsnefnd stöðu mála. Við munum ræða við hana og hún mun ræða við okkur og minnihluti mun taka þátt í þeim viðræðum. En þetta er klárlega tilkynning, enn einu sinni. Ég óttast ekki eftirlitsnefndina. Hún er búin að vinna með okkur í 18 mánuði. Hún byrjaði að gera athugasemdir við reksturinn hjá sveitarfélaginu 2009. 2009, bara svo menn átti sig á þetta 7 ár. 2011 lagði ég fram tillögu hérna í bæjarstjórn það að við myndum ganga til samstarfi eftirlitsnefndina sem sjálfstæðismenn felldu á þeim tíma. Við hefum kannski betur gert það. En aðalega þetta þó, kæru áhorfendur, við erum ekki að gefast upp. Þetta er ekki val sem við höfum eins og menn eru að tala hérna. Að þeir getur bara ákveðið það að halda áfram og finna nýja leiðir. Lögin eru ekki svona. Þau eru ekki svona. Því miður. Og ef við getum snúið upp á hendur á þessum ágætu lífeyrissjóðum, þá myndum við gera það. En við erum búin að reyna.
Núna þurfum við sterkari vopn, sem er í sammála sem Kristinn sagði, við þurfum að sækja þau. Og við ætlum okkur að gera það, því við ætlum að vinna þetta stríð. Það er klárt. Þá sýnist mér ágætu bæjarfulltrúar að umræðan sé að renna sitt skeið. Mér langar kannski aðeins svona bara í lokin að því að ég er nú búinn að tala einu sinni að nefna það. Ég reyndar sko, mér fannst þessi umræðu ástæðu þess að við erum á þessum stað vera ástæðulaus á þessu stígi máls og það gildir á báða bóga. Ég vil minna það að ég fekk blóm hérna á síðasta bæjarstjórnarfundi fyrir langa set í bæjarstjórn. Þannig ég man alveg hvað var að gerast hérna 2002. Ég man líka hvað var að gerast hérna 2001. Ég man alveg hver framleiðin var sko 2000-2001. Ég man alveg hvernig hún breyttist 2002 og 2003 og 2004. Þannig ég man þetta allt saman, en ég ætla ekki að fara að eyða tími í þetta. Ég man alveg eftir bókunum sem við lögðum fram út af áætlunum sem voru gerðar hér á sínum tíma. Þetta liggur allt skráð í bækur Reykjanesbæjar. Þannig að við höfum auðvitað sikkvora sýnin á fortíðina og við verðum bara að fá að lifa með því. Ég hef mína og aðri sína. En ég ætla ekki að fara að eyða neitt sérstaklega tíma í það, að fjalla um það. Við erum að glíma við ákveðið verkefni sem við þurfum að leysa, hvort sem við gerum það saman eða í sikkvoru lagi eða hvernig sem við gerum það. Mér finnst við horfa allt of mikið á það að við séum að ræða við einhverja kröfuhafa. Þetta snýst ekkert um það. Þetta snýst um það að framfylgja lögum sem við búum að setja. Og lögin hljóða upp á það að ef að sveitarfélag er í fjárþröng þá ber að tilkynna eftirlitsnefndinni slíkt. Það stendur ekki til lögunum hvernig gengur í viðræðum við kröfuhafa. Það er ekki skrifað inn í lögin og skiptir engu máli. Það skiptir máli, eigum við fyrir reikningunum sem við eigum að borga, já eða nei. Og svarið er nei, við eigum ekki fyrir reikningunum. Höfnin er komin í vanskil, við erum á undanþágu með húsalegu, við fáum lækkaða húsalegu sem að lendir einhver tíman í framtíðinni og hugsanlega einhver aðri verða að borga. Ef að þessi samningur við okkur verður felldur í gildi, þá lendir bæjarsjóður líka í vanskilum. Þannig er nú bara málið. Og við berum þá ábyrgð að þegar að við sjáum ekki fram á að geta greitt, þá ber okkur að tilkynna. Ég ætla ekki að segja það hér og nú hvað eftirlitsnefnd með fjármálu sveitarfélaga tekur til bragðs. Það er á hennar höndum. En að sjálfsögðu óska ég þess og að við sem bæjarfulltrúar höfum það að segja með hvaða hætti hlutirnir þróast í framtíðar. Það verður ekki einhverjir kallar eins og Böðvar nefndi hér sem að búa annar staðar. Ég líti ekki þannig á að embættismenn ríkisstjórnar eða ríkisins ætli sér að fara gegn íbúanum með kröfuhöfum. Ég trúi því bara ekki. Ég mun aldrei trúa því. Þessi menn eiga að koma hingað eða konur og gæta hagsmuna íbúa, ekki kröfuhafa. Til þess eru þau kjörin í þetta verkefni. Og ég held að við eigum að líta á það þannig. Það er bara styrkur að fá fleiri til liðs við okkur til að ná þeim markmiðum sem við erum búin að setja okkur. Við erum búin að teikna þetta allt upp með hvaða hætti þetta getur gerst. Eftirlitsnefnd með fjármálum, hún er algjörlega meðvituð þá fjárþörf sem að sveitarfélagi er að upplifa og það sem þarf að gerast hérna til að við náum vopnum okkar. Og allt sem við erum búin að gera var ekki búið að gera á Álftanesi. Það var ekkert búið að gera það á Álftanesi. Við erum búin að undirbúa þetta allt saman. Þannig að við erum bara að horfa björt til framtíðar, höldum áfram í þessu, þá með eftirlitsnefndina við hlið okkar eða fjárhagsstjórn, hvað sem að eftirlitsnefndin ákveður. Það er bara ekkert í okkar höndum. Við eigum að tilkynna af því að við erum komin í fjárþröng. Það er bara hinn kaldi veruleiki. En ég ætla þá ágætu bæjarfulltrúar að bera upp þá tillögu Böðvars Jónssonar að þessu máli verði vísað í bæjarráð.
Já, það kemur í ljós hver niðurstaðan verður. Þeir sem samþykkt geta tillögu Bjarna Böðvars Jónssonar, þeir sem eru á móti, hún felld með 7 atkvæðum gegn 4. Þá ætla ég að lesa upp þá tillögu sem fyrir liggur og hún svohljóðandi. Viðræður við kröfuhafa A og B hluta hafa staðið yfir síðastliðna 12 mánuði með vitund og samþykki eftirlitsnefndar 18 mánuði með vitund og samþykki eftirlitsnefndar með fjármálum sveitarfélaga. Heildarsamkomulag við alla kröfuhafa ekki í sjónmáli og því ljóst að ekki tekst að skila aðlögunaráætlun sem sýnir hvernig Reykjanesbær getur uppfyllt skilyrði laga fjármál sveitarfélaga hvað varðar skuldaviðmið en frestur til þess rann út 31. mars síðastliðinn. Bæjarstjórn Reykjanesbæjar samþykkir því að tilkynna eftirlitsnefnd með fjármálum sveitarfélaga að samningar séu ekki í sjónmáli. Þeir sem stutt geta þessa tillögu eru beðnir að gefa merki. Þeir sem eru á móti, tillagan samþykkt með 7 atkvæðum gegn 4. Gerðu svo vel. Virðulegi forseti, við vildum leggja fram bókun sjálfstæðismenn af þessu tilefni sem hljóðar svo. Bréf lífeyrissjóðanna sem lagt fram í dag sýnir vilja til samninga þótt lífeyrissjóðirnir vilja ekki leggja að jöfnu samninga við erlenda vogunarsjóði og íslenska lífeyrissjóði. Stærstu skuldir Reykjanesbæjar eru nú í höndum ríkisins eftir að þær voru fluttar þangað úr þrotabúum gömlu bankana með verulegum afslætti. En aðrar eru hjá ríkinu í gegnum íbúðalánasjóð sem ekki vilja semja við Reykjanesbæ á sama tíma og skuldir einkahlutafélaga hafi verið felldar niður í stórum stíl. Það því engan veginn tímabært að fullyrða að ekki náist samningar við kröfuhafa og ekki verði frekar reynt án beinnar þátttöku eftirlitsnefndar eða fjárhaldsstjórnar. Á það getum við ekki fallist. Þessi bókun verður þá farið til bókar þar sem hún barst ekki í rafrænu formi. En þá tekin á dagskrá síðasti liður fundarins sem ársreikningur Reykjanesbæjar og stofnana hans 2015 og þetta síðari umræðu. Bæjarstjóri, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ársreikningur Reykjanesbæjar nú lagður fram til seinni umræðu. Eins og fram kom við fyrri umræðu þann 19. apríl síðastliðinn eru mörg jákvæð teikn á lofti í þessum ársreikningi. Veltufé frá reglubundnu rekstri A-hluta bæjarsjóðs jákvætt sem nemur rúmum milljarði króna ef að neikvætt tæpar 3 milljónir 2014. Rekstratekjur hafa aukist á milli ára 1240 milljónir króna en rekstragjöld hafa aðeins hækkað 100 milljónir. Meðal annars vegna aðhalds í rekstri með breiðri þátttöku starfsmanna og stjórnenda. Það lykillinn að betri niðurstöðu. Á milli umræðna hafa verið gerðar nokkrar smávægilegar breytingar á ársreikningnum, frestaðar leigugreiðslur til eignarhaldsfélagsins Fasteignar upp á 655 milljónir voru færðar úr langtímaskuldum yfir í skammtímaskuldir sem hefur áhrif á útreikninga skuldaviðmiðs til hækkunar, auk þess sem nokkrar skýringar voru gerðar ítarlegri og sérstaklega vil ég vekja athygli bæjarfulltrúa á skýringu númer 27. Vaxtagjöld og fjármagnskostnaður námu alls 1230 milljónum sem sýnir okkur að þótt framleiðin sé milljarði betri en í fyrra
dugir hún ekki einu sinni fyrir vöxtum, hvað þá öllum öðrum liðum, svo sem afskriftum eða fjárfestingum í nýjum innviðum. Þegar allt tekið til halli á A-hluta bæjarsjóðs 193 milljónir en 455 milljónum á samstæðunni. Það mun minni halli og því betri árangur en árið á undan og heldur betri niðurstaða en áætlanir gerðu ráð fyrir. Það má því segja að sá árangur sem náðst hefur í rekstri Reykjanesbæjar sé skref í rétta átt en gera þurfi mun betur. Hafa ber þó í huga að frekari hækkun lífeyrisskuldbindinga meðal annars vegna aukinna lífslíkna, hækkandi lífaldurs og nýrra kjarasamninga voru ekki settar inn í þennan ásetning nema hluta en munu öllum líkindum birtast að fullu í þeim næsta. Auk þess eru gerðir fyrirvarar í skýringum ársreikningsins við verðmæti svokallaðs Magma-bréfs sem og vakin athygli á hlut Reykjanesbæjar í hallarekstri almenningssamgangna á milli Reykjavíkur og Suðurnesja. Það verkefni í höndum SSS, Samband sveitarfélaga á Suðurnesjum, til 3 ára og verður gert upp á þeim tíma liðnum. Í efnahagsreikningi má sjá að skuldir A-hluta bæjarsjóðs lækka 1.000 milljónir á milli ára, fara úr 23,8 milljörðum í 22,8 en skuldir og skuldbindingar samstæðunar aukast tæpa 3 milljarða, fara úr 40,8 milljörðum í 43,6 milljarða. Munar þar mest auknar skuldir HS Veitna. Í samkomulagi sem Reykjanesbær gerði við innanríkisráðherra og undirritað var í árslok 2014 voru sett fram 3 markmið í rekstri sem ná átti árinu 2015. Í fyrsta lagi að framlegð frá rekstri í samstæðinu væri að minnstakosti 18% hærri en á árinu 2014. Það markmið náðist og vel það því framlegðin jókst 32% á milli ára. Í öðru lagi að rekstraniðurstaðan verði að minnstakosti 500 milljóna króna betri en á árinu 2014. Það markmið náðist einnig því rekstraniðurstaða samstæðunar var tæpum 1300 milljónum betri. Þriðja markmiðið í samningi við innanríkisráðherra snýr að skuldaviðmiði sveitarfélagsins eins og það skilgreint í fjármálareglum sveitarstjórnarlaga. Markmiðið var að það yrði ekki hærra en 230% í árslok 2015 en eftir lagfæringar á ársreikningnum á milli umræðna ljóst að það náðist því miður ekki. Í skýringu 27 fjárhagsstöðu sveitarfélagsins kemur fram að skuldaviðmið samstæðunnar var 230,53% í árslok. Í sjóðstreymi ársreikningsins kemur fram mikil hækkun á handbæru fé í lok árs. Ástæður þess eru meðal annars frestaðar leigugreiðslur til eignarhaldsfélagsins fasteignar sem og niðurfærsla eigin fjár í HS Veitum sem skilaði Reykjanesbæ 1 milljarði króna. Nú ef við rennum hérna yfir bara stærstu tölur, tökum fyrst bæjarsjóð, þá eru tekjur bæjarsjóðs árinu 2015 11 milljarðar rúmir, rekstragjöld eru 9,9 milljarðar, rekstraniðurstaða fyrir afskriftir því rétt rúmi milljarður og að teknu tilliti til fjármagnsgjalda og rekstraniðurstaða og hlutdeildar minnihluta þá erum við með rekstraniðurstöðu neikvæða upp á 193 milljónir 465. Í samstæðunni erum við með heildartekjur upp á 17,5 milljarð, við erum með 14 milljarða í gjöld og rekstraniðurstöðu fyrir afskriftir tæpa 3,5 milljarð eða 3 milljarða 429 milljónir. Að teknu tilliti til afskrifta og fjármagnsgjalda og óvenjulegra liða þá rekstraniðurstaða samstæðunnar neikvæð upp á 455 milljónir rúmar. Nú í efnahagsreikningi þá eru fastafjármunir sveitarfélagsins í A-hluta í efnahagsreikningi skráðar upp á 6,7 milljarða, áhættufjármunir og langtímakröfur upp á 6,8 milljarða, þannig að fastafjármunir eru alls 23,5 milljarður. Veltufjármunir eru skammtímakröfur upp á 1,1 milljarð og svo eigum við eins og kom fram hér í máli minn áðan einhverja 780 milljónir í sjóði í handbæru fé áramótin.
Veltufjármunir eru því alls 1,8 milljarður og samtals eru eignir upp á 25,3 milljarða í A-hluta bæjarsjóðs í árslok og í samstæðinu er þetta 50,1 milljarður. Eigið fé og skuldir í efnahagsreikningi. Að skuldir og skuldbindingar hjá okkur eigið fé eru 2,5 milljarður en skuldir og skuldbindingar eru 22,7 milljarðar í A-hluta og samtals eigið fé og skuldir 25 milljarðar í A-hluta 25,3. Í samstæðunni þá eigið fé 6,5 milljarður. Skuldir og skuldbindingar eru 43,6 milljarðar. Samtals eigið fé og skuldir í samstæðinu 50,1 milljarður. Og í sjóðstreymi, bara ef við renni hratt yfir það, þá erum við hér með hreint veltufé frá rekstri upp á 1100 milljónir í A-hlutanum. Handbært fé til rekstrar eru 38,9 milljónir. Fjárfestingarhreyfingar eru 1779 milljónir og handbært fé í árslok eru eins og áður hefur komið fram 718 milljónir í A-hluta en 3,4 milljarðar í samstæðunni. 3,3 milljarðar 449 milljónir. Og síðan í reikningnum hér alls konar skýringar sem rétt að fara yfir. Ég ætla ekki að fara í það hér, ég veit að bæjarfulltrúar hafa eflaust gert það og vilja spyrja hér út í kannski þessi mál og ég skal glaður svara því sem ég get og við erum einnig hér með fjármálastjórann hjá okkur og læt ég þá þessum inngangi að ásetningi í seinni umræðu lokið. Forseti. Takk fyrir þetta bæjarstjóri, Gunnar Þórarinsson. Virðulegi forseti, ágætu bæjarfulltrúar og gestir. Það var ágætt að hlusta á þetta yfirlit bæjarstjóra þar sem að fór yfir þetta og gerði grein fyrir því að já, þetta væri jákvæð niðurstaða og ég vil bara taka undir það að þetta framar vonum árangurinn í þessum rekstri. Þetta hefur gerst að við höfum náð þarna viðunandi rekstrarniðurstöðu í A- og B-hluta þrátt fyrir það að laun hafi hækkað 20% á tímabilinu frá 2014 til 2015. Þannig að við höfum skilað ágætis árangri. Ég vil ekki gera lítið úr því að við höfum ekki gert þetta einir. Bæjarstjórnin hefur öll komið að þessu meira og minna og tekið þátt í þessu. Auðvitað hefur verið ágreiningur sumt en heilt yfir litið hafa menn tekið á þessu sameiginlega og það ber að þakka fyrir það. Því að eins og ég hef sagt hérna fyrir í dag eða kvöld að þá nauðsynlegt að við stöndum saman í þessu erfiða verkefni sem við höfum fyrir höndum. En meirihlutinn vill gera hér bókun. Meirihluti skrifar hér undir Guðbrandur og Friðjón Einarssyni, Kristján Jóhannsson, Guðný Birna Guðmundsdóttir, Elín Rós Bjarnadóttir og Gunnar Þórarinsson. Eftirfarandi bókun. Bókun með ársreikningi 2015 lögð fram á bæjarstjórnarfundi þriðjudaginn 3. maí 2016. Árið 2015 fyrsta heila árið frá því að ný bæjarstjórn tók við völdum eftir kosningarnar 2014. Ársreikningur ársins 2015 sýnir mikinn viðsnúning í rekstri bæjarins frá árunum á undan.
Skatttekjur hafa aukist 20,12% frá fyrra ári og heildartekjur bæjarsjóðs 12,91%. En með B-hluta fyrirtækjum hafa tekjur aukist 8,86% frá fyrra ári. Þá hefur framlegð bæjarsjóðs breyst frá því að vera neikvæð í það að vera 9,46% og ef B-hluta fyrirtækjur eru tekið með framlegð 19,59% í samanburði við 16,11% árið 2014. Það átak sem núverandi meirihluti stóð fyrir til að hagræða í rekstri bæjarfélagsins hefur því skilað verulegum árangri. Þannig hefur skuldahlutfall bæjarsjóðs með B-hluta fyrirtækjum lækkað úr 253,6% í 249,22% og skuldaviðmið samkvæmt reglugerð 502/2012 lækkað úr 282,67% í 230,53%. Það verður þó að hafa í huga að dregið hefur verið úr hvers konar viðhaldi bæði gatna og annarra fasteigna til að ná þessari niðurstöðu og það mun leiða auðvitað til þess að útgjöld í framtíðinni í þeim þáttum sem verða þeim mun meiri. Þá mun sú útsvarshækkun sem í gildi er hugsuð til skamms tíma því engin vilji er til þess að leggja meiri álögur á íbúa Reykjanesbæjar en annarra sveitarfélaga. Ljóst er að þau markmið sem sett hafa verið í viðræðum bæjaryfirvalda við kröfuhafa sem hafa verið samþykkt á meirihluta þeirra að nauðsynlegt sé að færa skuldir niður 6.350 milljónir króna forsenda þess að skuldaviðmiðið 150% náist á rekstrarárinu 2022. Eins og ég sagði skrifa bæjarfulltrúar minnihlutans undir þetta. Orðið laust. Orðið laust. Árni Sigfússon. Virðulegi forseti, við sjálfstæðismenn fórum nú yfir þessi mál á síðasta fundi og hrósuðum fyrir þau og við höldum uppteknum hætti og leggjum hér fram bókun sem svo hljóðandi, fjallar að loksins séu fjárfestingar að skila sér. Eftir langvarandi tafir og áföll eru þær miklu fjárfestingar sem Reykjanesbær lagði í á árunum 2004 til 2009 loks að skila afrakstri. Vissulega hefur biðin verið mun lengri en við ætluðum og kostnaðar á lántöku vegna fjárfestinga mun þyngri en til stóð. Enga síður eru öll merki þess að nú séu fjárfestingarnar teknar að skila hreinum tekjum tilbaka. Afrakstur í formi betri menntunar og betra mannlífs þó löngu farin að skila sér. Skýr merki auknar tekjur bæjarins á árinu 2015 og enn augljósari merki þess á fyrstu 4 mánuðum þessa árs. Marksækin áform bæjarstjórnar síðasta áratug lögðu grunn að tækifærum og blómstrandi mannlífi sem nú að taka flugið. Það gott að ekki var farið eftir þeim stjórnmálaöflum sem töldu að jafna ætti allar eignir á fyrrum varnarsvæði við jörðu. Sala eigna á því svæði, Ásbrú, talin munu nema yfir 10 milljörðum króna á þessu ári. Yfir 2000 íbúðum á svæðinu hefur nú ýmist verið breytt í hótel, nemendaíbúðir, starfsmannaíbúðir vegna flugvallarsvæðins eða fjölskyldu íbúðir. Útsvarstekjur að aukast verulega með tilkomu nýrra íbúa inn á svæðið sem og auknar fasteignagjaldatekjur meðal annars af gistirýmum. Götur og lóðir í nýjum hverfum standa tilbúnar og umsóknum lóðir og endurbætur á húsnæði rignir inn. Kostnaður vegna fjárhagsaðstoðar og félagslegrar aðstoðar hríð lækkar. Í Helguvík loks nýtt kísilver að hefja starfsemi upp úr miðju ári og annað fylgir í kjölfarið. Þau skapa 100 vel launaðra starfa. Hinn gríðarlega aukning flugumferðar til og frá Íslandi nýtur góðs af því að nánast allt flugvélaeldsneyti flutt til landsins í gegnum Helguvík. Nú, þegar verkefnin í Helguvík eru loksins komin á fulla ferð, myndast langþráður grundvöllur fyrir fjárfesta að huga þeim svæðum ofan Helguvíkur á milli hafnar og flugvallar sem standa tilbúin og bærinn eigandi að. Markaðsvirði þessa svæðis nemur 4 til 5 milljörðum króna en hvergi skráð í bókum bæjarins. Þúsundir starfsmanna bætast við á Keflavíkurflugvelli á þessu ári, ýmist vegna byggingaframkvæmda á flugvallarsvæðinu eða margvíslegra þjónustustarfa þar eða í tengslu við ferðaþjónustuna. Íbúum fjölgar hratt. Þeir koma inn í samfélag sem hreinlegt, vel hirt, með fallega göngustíg í bænum og meðfram ströndinni, blómstrandi menningu og íþróttalíf.
öflugustu leik- og grunnskóla á landinu, fjölbrautaskóla og Keili sem miðstöð vísinda og fræða. Þeir koma inn í samfélag sem býður næga vinnu. Nú sem fyrr hefur rekstrakostnaður Reykjanesbæjar verið á meðal þess sem lægst gerist hjá sveitarfélögum þrátt fyrir vandaða þjónustu. Vert er að nefna að vel hefur tekist að halda kostnaði niðri á síðasta ári eins og ársreikningur ber með sér. Kostnaðar á launum ber þó með sér talsvert umskipti á starfsmönnum, sem áttu inn í starfslokasamninga og umtalsverðan kostnað vegna uppsagna á starfsfólki og endurráðninga auk aðkeyptrar ráðgjafar vegna lánamála. Vonandi er það einungis fyrir liðið ár. Í heildina litið hefur verið vel haldið utan rekstur bæjarins og eiga bæjarstjórn, bæjarstjóri og starfsmenn hrós skilið fyrir þá vinnu. Við sjálfstæðismenn hétum því að vinna vel með núverandi meirihluta að sókninni. Við samþykktum samhljóða fjárhagsáætlun síðast árs og höfum staðið með meirihlutanum að flestum erfiðum ákvörðunum til að halda kostnaði niðri. Við heitum áframhaldandi stuðningi við sóknina. Það er í þágu íbúana, áfram Reykjanesbær. Orðið laust. Kristinn Jakobsson. Forseti, bæjarstjóri fór yfir góðar tölur og Gunnar Þórðarsson, bæjarstjóri Gunnar Þórðarsson fór líka yfir tölur og akkurat þær tölur sem ég ætlaði að tíunda hér upp. En mér þykir þetta mjög jákvæður ársreikningur fyrir bæjarfélag okkar. Það sem að heildartekjur hafa aukist 12,91% en gjöldin hins vegar ekki nema 2,2% sem er eiginlega verðbólguhækkun í rauninni. Þrátt fyrir gríðarlega launahækkanir og hækkun lífeyrisskuldbindinga, vísu kom Kjartan bæjarstjóri því að þær var ekki allar hann inni. Reykjavíkurborg er að sópa seiðið af nýjum reglum sem við höfum ekki tekið upp. En þær koma kannski seinna og verður þá kjaftsök á næsta ári þegar þær kom inn. Samstæðan er að aukast eins og kom fram áðan 8,86% í tekjum en gjöldin ekki eins og nema 4,35%. En kannski ánægjulegustu fréttirnar í ársreikningi er kannski veltufjármagn og rekstri. Það er þess sjóstreymistalan, hún er að aukast á milli ára 483% sem er jákvætt, mjög jákvætt. En hvað er það? Ég hef oft talað það í umræðum ársreikninga að tekjurnar væri ekki vandamálið. Það eru gjöldin sem eru vandamálið. Þú þarft að stilla gjöldunum út eftir tekjum og mér finnst meirihlutinn eða þessi ársreikningur sýna að það tekjurnar að þeir hafa náð tökum á gjöldunum og ég vona að það haldi áfram. Það verði engin lausatök í þeim málum. Þess að tekjurnar skila sér sjálfkrafa en gjöldin eru ákveðin. Og hver er ástæðan fyrir þessum jákvæðum niðurstöðum? Að það er fyrst og síðast er það hagræðing og niðurskurður og kannski bætt árferði. Það er að segja að það er minna atvinnuleysi sem virkar eiginlega tvöfalt. Það eykur tekjurnar, að við fáum útsvarsgjöld á því og plús það að við að fækkar í fjárhagsaðstöðunni. Þannig að hver maður sem er á fjárhagsaðstöðu sem fær vinnu, hann virkar tvöfalt í raun og veru. Það er ekki margir sem gera sér grein fyrir því en það verður að tína það til sem að bætt árferði kemur með ástæðuna fyrir því. Þannig að ég er ekki með bókun og ég bara fagna þessum ársreikningi og þetta er góður ársreikningur og jákvæða niðurstöður. Takk fyrir þetta, bæjarstjóri, gerðu svo vel. Já, mér sýnist nú að það sé ekki fleiri á mælendaskrá. Gerðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, mig langar bara þá í lokin ef ekki verður frekar umræða ársreikninginn að þakka enn og aftur fjármálastjóra og starfsfólki fjármálasviðs og reyndar starfsmönnum öllum sem að þessari vinnu hafa komið
eins og ég fór yfir hér í fyrri umræðunni daginn að þá var reikningurinn að öllu leyti unnin hér innan hús í þetta sinn sem mjög ánægilegt skref og svona færir okkur heim traust og tilfinningu fyrir því að hér séu við að ná góðum tökum á þessum upplýsingum öllum líka og eigum að geta treyst þeim mjög vel. Nú mér langar líka til þess að þakka Guðlaugu Lúis fyrir að vera hér ritari í fyrsta skipti á bæjarstjórnarfundi og hún fékk engan 20 mínútna fund í hendur heldur langan og skemmtilegan og mörguleiti skemmtilegan en áreiðandi bæjarstjórnarfund og þakka henni fyrir það. Og svo að lokum kannski geta þess að útvarpsstöðin Hljóðbylgjan á FM 101,2 hefur hafið útsendingar á þessum fundum okkar og mér skilst að hann segir mér að Sörri sem rekur það fyrirtæki að ég veit ekki hvernig hann fer að því að hann segir að það sé mikil hlustun. Ég veit ekki hvernig hann veit að því en einhvern veginn veit það. Og það bara ágætt því að það ekki allir sem að kannski í færi við netið á hverjum tíma og svona svo gengur þannig að þetta bætir bara upplýsingastreymi til bæjarbúa. Takk fyrir þetta bæjarstjóri. Þá ekkert annað eftir en að bera þennan reikning upp til samþykktar, þeir sem samþykkja reikningin. Hann samþykktur 11.0 og þá dagskrá tæmd og við munum gera hlé á fundinum á meðan að gengið fyrir fundargerð. Skrifa undir reikningin, bæjarfulltrúar góðir. Gunni, skrifa undir reikningin. 7 mínútur. Guðni Birna.
Já, það er rétt. Hvað segir þið? Já, takk.
Fundargerð 499. fundur bæjarstjórnar Reykjanesbæjar haldinn 3. maí 2016 að Tjarnargötu 12 klukkan 17. Mættir Böðvar Jónsson, Árni Sigfússon, Magnea Guðmundsdóttir, Baldur Guðmundsson, Gunnar Þórarinsson, Friðjón Einarsson, Kristján Þór Jakobsson, Guðný Birna Guðmundsdóttir, Kristján Jóhannsson, Guðbrandur Einarsson, Elín Rós Bjarnadóttir, Kjartan Már Kjartansson, Guðlaug María Lúis ritaði fundargerð og í forsæti var Guðbrandur Einarsson. Fyrsta mál fundargerð bæjarráðs 29. apríl 2016. Forseti gaf orðið laust fundargerðina. Til máls tóku Baldur Guðmundsson, Kristinn Jakobsson, Gunnar Þórarinsson og Guðný Birna Guðmundsdóttir. Fundargerðin samþykkt 11:0. Annað mál fundargerðir stjórnar Reykjaneshafnar 12., 18., 19. og 28. apríl 2016. Forseti gaf orðið laust fundargerðinar. Forseti sem tillagan kom rafrænt óska ég eftir að fá sleppa því að lesa bókunina. Ábyrgðin samþykkt 11:0 og fundargerðin samþykkt 11:0 að öðru leyti án umræðu. Fundargerð fræðsluráðs 29. apríl 2016. Forseti gaf orðið laust fundargerðina. Til máls tók Árni Sigfússon. Fundargerðin samþykkt 11:0. Fjórða mál, tilkynning til eftirlitsnefndar með fjármálum sveitarfélaga að Reykjanesbær sé komin í fjárþröng með vísan til annarar málsgreinar 77. sveitarstjórnarlaga nr. 138 frá 2011. Til máls tók Friðjón Einarsson og lagði fram eftirfarandi breytingatillögu. Viðræður við kröfuhafa Reykjanesbæjar A- og B-hluta hafa staðið yfir síðastliðna 18 mánuði með vitund og samþykki eftirlitsnefndar með fjármálum sveitarfélaga. Heildarsamkomulag við alla kröfuhafa er ekki í sjónmáli og því ljóst að ekki tekst að skila aðlögunar áætlun sem sýnir hvernig Reykjanesbær getur uppfyllt skilyrði laga fjármál sveitarfélaga hvað varðar skuldaviðmið en frestur til þess rann út 31. mars síðastliðinn. Bæjarstjórn Reykjanesbæjar samþykkir því að tilkynna eftirlitsnefnd með fjármálum sveitarfélaga að samningar séu ekki í sjónmáli. Forseti gaf orðið laust
Til máls tóku Böðvar Jónsson, Guðbrandur Einarsson, Friðjón Einarsson, Gunnar Þórarinsson, Kristinn Jakobsson, Árni Sigfússon, Kristján Jóhannsson, Magnea Guðmundsdóttir, Guðný Birna Guðmundsdóttir, Elín Rós Bjarnadóttir og Baldur Guðmundsson. Böðvar Jónsson, bæjarfulltrúi Sjálfstæðisflokks, gerði það að tillögu sinni að málinu yrði vísað í bæjarráð. Tillagan felld með 7 atkvæðum meirihluta ásamt bæjarfulltrúa Framsóknarflokks gegn 4 atkvæðum bæjarfulltrúa Sjálfstæðisflokks. Breytingatillagan samþykkt með 7 atkvæðum meirihluta ásamt bæjarfulltrúa Framsóknarflokks gegn 4 atkvæðum bæjarfulltrúa Sjálfstæðisflokks. Sjálfstæðismenn leggja fram eftirfarandi bókun. Bréf lífeyrissjóðanna sem lagt er fram í dag sýnir vilja til samninga þótt lífeyrissjóðarnir vilji ekki leggja að jöfnu samninga við erlenda vogunarsjóði og íslenska lífeyrissjóði. Stærstu skuldir Reykjanesbæjar eru nú í höndum ríkisins eftir að þær voru fluttar þangað úr þrotabúum gömlu bankana með verulegum afslætti. En aðrar eru hjá ríkinu í gegnum íbúðalánasjóð sem ekki vilja semja við Reykjanesbæ á sama tíma og skuldir einkahlutafélaga hafa verið felldar niður í stórum stíl. Það því engan veginn tímabært að fullyrða að ekki náist samningar við kröfuhafa og ekki verið frekar reynt án beinnar þáttöku eftirlitsnefndar eða fjárhaldsstjórnar. Á það getum við ekki fallist. 5. mál. Ársreikningur Reykjanesbæjar og stofnana hans 2015 síðari umræða. Forseti gaf Kjartani Má Kjartanssyni orðið þar sem hann fór yfir lykiltölur úr ársreikningi og breytingar sem orðnar eru frá fyrri umræðu. Til máls tók Gunnar Þórarinsson og lagði fram eftirfarandi bókun meirihluta bæjarstjórnar Reykjanesbæjar. Og forseti þar sem bókunni kom rafrænt óska ég eftir að fá að sleppa því að lesa hana. Til máls tók Árni Sigfússon sem lagði fram eftirfarandi bókun sjálfstæðismanna vegna ársreikninga Reykjanesbæjar 2015. Og ég óska sömuleiðis eftir að fá að sleppa því að lesa hana þar sem hún barst rafrænt. Til máls tóku Kristinn Þór Jakobsson og Kjartan Már Kjartansson, ársreikningarnir samþykktir 11-0, fleiri ekki gert og fundi slitið. Takk fyrir þetta, fundarritari. Þeir sem samþykja geta fundargerðina eru beðnir að gefa merki. Hún er samþykkt 11-0. Fundargerðin verður því undirrituð 499. fundi bæjarstjórnar Reykjanesbæjar er hér með slitið.